twanchira goswa enka yawe mambia bono buya kigimana inde aso twanchira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie ensoko bwa kiro mwancho muligereri incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Mwancho murigeria bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi bwetera segeta seni kiago giensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Mwancho murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumwerekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotoska tonyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochoma neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Kumuchoma no Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bwomugusi Murigeria bwegeta seni ya Ensoko TV mambia bono no kwegena kwanenga anonsia sori kwabo kiribya kinga kiri maitinga bange baino mogendete kuyarigania wikirana emeremo abande mwabokire mogendete kwibanga irimunyarimo wikirana chinsemo kola se county ya Kisii county ya Nyamira gwika omuchomo nenu Nairobi nkoba kwaninga bwakire Ensoko bwakire omwanchito murigeria ni kinga kiri togo chokorentera nabego kumanya yagendete kwenekiwa kurwasi Nairobi to goika asichi abisi kinga kiri boigo togo chiko kwalira ni bene asomoro biro Ensoko bwakire tunyare togo sangana nyoranga no tunyara so mtandao Facebook na to live YouTube na Ensoko TV kinga kiri boigo togo botebyanga genda utuma ujumbe yago na kirengero kya studio tutonya togo sanga ayamaseyamo kya taseni gito gya Ensoko TV na kigeta senda mbe ya moge gwanchiro mogusi kwena na ebirengero libyae na boigo eriyo gidyae geteriane ndana ndemo omoro biro Ensoko bwakire mwancho murigereri andonsia soberete gongo kwaniga Ensoko bwakire nande ngo kwaninga itongo mwochochi na aya soberete oira niringa itongo noga ya ne mambingi ya chitalike 25 litukorero ne lya Alamisi goseliane seke gusi
ego arekera uko bara Diana uko bara kuruti kirimo tikikabere tikigatato tikikane teyo kogo ikaritu kulia kane goteba litukuliane elia gatano watebe elia 5 kwamanya kuirana enyongeza wasoa elitukulikuru kumukubyo karaenda ngorango chakira Thursday rero ni litukuliane eliane mambi ni elia gatano elia 5 agego ikajuma mosi twatebe nyongeza tukurwe nyongeza twasoa litukulikuru kumukubyo na ande twachaka tikirimo na ande twacha tikikabere tikigatatu igo mwanchi omurigereria goso mwanchu omurigereria ndonsi asoberete aigane Nsoko TV murubeli Nsoko bwakire na namono togotebinga boka na intwe na ntwigenete nga chinsechi niliyugire na liritanga ni kwabegete bune alamu twatebire bono rende twikira aiga tonyara ko batogokwana na ayesenchera gwikiranu na namoni nto togotebinkiringa igo konyara ko bago torigire na irobia ogoskanie TV yago kwa tonyora as free to air signet onye kolese chi county cheito ibere chiagusi ekara ntubwete orogongo rukuru kugusi gusi yamanya koibora abana baye Kisi na Nyamira abwese chi county cheito tochiruka Kisi na Nyamira nabo kunyara ko bago Scania TV yao na gotonyora as a platform ya pang mwanchu murigereria no nyambali bale chinsemo chirichia na kurunyigwete koruna net rorake batonyorire igong'ang'e tori kuribia aliase tutaraikabia asenchera yobikiranu na namona nabo kunyara ko bago kogenda sense mail mtandao kogenda YouTube onyara ko bago subscribe o stream maite Nairobi atogo stream GTV chinyinge kera wa stream ria senchera yobikiranu elikuwa nyara ko bago korore bieni bieto na nemono nemerobeli yeito buna bono iga nigotore live YouTube nabo kogenda asense mail ya Facebook na aronyara ko ba gogotobugati nigotogendete kwaga chege kosia kenene kia ababwatani bali bagotobwatia aso mtandao na namona abo Facebook kolege ndo iguru to follow na ande link nera abo tobegete okonyara kabago torora live okogenda chinsemo chiri chinde chia WhatsApp ni okonyara kabago totumira message ya gase number 0788 na ande igonta getengo tebinga isano chiro ya mini sano na emo chiri isano okorelisa to 0788 66 6 abwe kera kwanyara ko bago kubeka inchire kamineyu kwagenda aliase WhatsApp watotumire message bwango gangoro story WhatsApp group ya mashabiki tubabeke group yeyu mekero umuntu no wago chichabo egera tonyara ko batokoranga kitogokora nane no mwanchu murigereri egentongera togotebanga ase WhatsApp ina na bugonchore simu yago oyebeke enchire ye ku landscape yenere ku landscape yani ekorara iga kera yararire kwagenda kwabeke video ne video yo kwanyara ko bago kwitoma kebiri chi second 30 sagoteba Nsoko bwakire nche nyarebe igonda asegete digondete kurigerio murubeli da kirenga kiao kilituko nabo kunyara ko bago totebya ekera gwakorire igo yako babuyara kinende video ina arongo teitorekera go yitutumira watoka either nabo tutumira ko rabisi yao kurero kunywe chabya to basago toka ule chinsemo chiri chia nyinkani chinsemo chiri tanyare ko bago korokia abantu ase TV mwancho murigereri buna twagotebya murubeli to nigo chakire asenchira bene na nditogotebinga boka osoya asumurubeli bwa Nsoko bwakire na inchili italiane ni Innocent Onyango timetinga ngakikwa bukiri Innocent mambia bono na bagolitsi kulia goli igoranga kiria erete kuboka garo kudabokire kera nare gochi charero na ikire GPO General Post Office yaiga bamura bana gusira Nairobi na bangera omuntu sira anyora gibati akobolia aba murabare ngali staging asina ni wa muromo nenengo sirade rade wale ziramba jirake bati wete rugo gumuntu minozi asoko bajiraho tari ngazina asina inchia ya kwenda asina nererie olende mwanchu muri na bananyara ko konya kibatira mate bwate goti kurumaya ga metonyo tebas hasina igaboteba asina na yego to libono kwa korerio mweri na nateba asina nabona nyara ko bangocha nere nade mura kayori yagezire tejera kwa yebuguri kwa ereta rede namuikia na nere kera na ikana batiri mwa kwante bi town nitaichua kama wewe
Kibati bwakire mwanju murigereria igane Soko TV muroberi na Soko bwakire senjira bene togote bigenda so mtandao nyara kaba gokora egintu kirie kuru kugututumire message di kwamburi ngakiri tukuliana lierete igoro mbiya lierete manyete goro lirinko soka kurwa nganyore sini uchikurigereria iga ensali match innocent ngayore kaba David nonda igabisi ngosokande na ikirawo musiri yani musiria dere bondo kare ko dia bagusi no mbanje to bisi amusiria ngabate bieri bajete inchua nawo oye renda maene na butumira nte nensali mache igo no gotebi ngali tukulia rero chinsebire chiabono mambie sali mache ngochera iga enyare ko bagekuru birengera libiyaye asenjere wikiradu na ndante biga gochana mu murumu ngabo gochana mu murumu ngabo era wadebetiga nchomanyete ese manyete gusi manyete ji stage chios chichi pigipigi estire lakini Nairobi gocha na murumi nto na ndoko ngomoreta omweli bagakwania mashabiki bako mba basigusira bagiri baisire go ikangiga na bogo ntomamboi okay timanyete gusikonya komoikia senjira beno mwanchu muri togote binga nigo chietire chitaika kianda asenjira beno tonyara ko batoko genda asesemo ya Facebook ritorigere litororenga mbara ibali babo kire na intwe Diana Lorango chi SMS torigere lina sense mail ya Facebook mbara ibali ba soiroro ritonyara ko batoko ratu achakiro murubelia asenjira bwikiranu na nemono igondoche tayare abantu baminto baikiraiga nindoche oyo makuru ko musolibwege susu agateba present egetaseni gianchire nguma ime yagusi na isiko yagusi oyo no musolibwege susu agateba nga isiko na ime yagusi igoto sasaleti ndo bata home and away Eric Osoro kurwa keumbu ne litaro niko ndani jeria kirubo agateba lero TBT kurwa ngumbu manma Bahrain Kingdom goika Inkakisi County sagateba chinsemo chia kanyimbo mwakiage village na Bible bane abwa na Bible ba yagateba Samuel Ongeli na Hamadha okurukumaliano Ongeli na my husband tiganso mebono bunaligete no musacho yogurukwa Ben boy bataba bana baye bakurukunga Mazdiga na McDotak na Brighton na bana ba Minto Bones pamoja na umusolibwege Natasha Mcute Clinton Ondigi na Diana Ndemo na Innocent Nje na watangazaji wote wa Soko TV na mashabiki onsi na babwatire emambia wasobaganire mambia ngiyo yakurukunga Jeria kurwa chinsemo jirichia Bahrain nara igo kuru Barnabas Kibaso awate Soko neye moyoka Soko yaito wakire buya abo Kenya Innocent na Diana mbuya mono Barnabas Kibaso ara Soko neye mo Christine Mora agontebia nga noare asomurubeli Diana ligere yango ya irukira abu na ndegera irukire na inchengora irana na kwali bagara ekwara bwategete ndoche mto Barnabas Ratema watebanga Barnabas Ratema gekonge good morning Diana na Innocent good morning to you Barnabas watching live kora Doha Katari wekasito Nyamasibi pamoja na Dad Lawrence gekonge Mam Josephine gekonge amo na mashabiki onsi Soko TV imejomorobiro nabaiko Lawrence na maontebia good morning my sister good morning to you brother uno momro mitokura sinsa mochiria chama seno agontebia no abotete omorobirio Soko bwakire nabaiko Paul umbati atebanga good morning Soko TV good morning to you nabaiko atebanga good morning Diana and Innocent Kirandi Dennis yomosobege su korwa na Kuru City Salams Club wikagachiwa sito niko ndani ya Soko bwakire cyakina mwanjito muri yango gatebyanga boka nabago togenda gusanga umurobire Soko bwakire turakiya amate cyago bateye babokete togendera gusanga kinga kiri bogo togotiyanga Soko TV nerego kwali bagaliyo kwena iriyo giriyago iri kwanyara kogotoma ebirengero byago nabago ujumbe yago surwaka asena baitio studio 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moero nabaga somtanda to Facebook nabago tuma ujumbe yago nabago YouTube elitwanyara toguskamo oncho muligereri ibuna twagatabiri numurubiri bwa Soko bwakire nigo togendete kurigereri abuna mogendete gokoria go sogendete gokoria sense milio mtandao tigango ndigereri bali basoire sense mo ya YouTube igento kiligero na batei Diana bagendete go subscribe ase kirengo kilitwa twikire na bongo batebinga mbia mono nindo chebono iga Christine Mura atebe Soko bwakire Kiran Dennis
biyamona sogo kosoria ne mitandao yaita senjeri yoko kosoria agotebe nsoko bwakire Kiran Dennis aka musori bwegesu korwa na Kuru City Salams Club senjera yo bwikiranu timati gose kwanyore bare ase chinsemo chi SMS ligero lyango sento bwate chi SMS chi abantu ba minto bagendete gutotomera chi message cyabo emambi ya bono litonyara ko batogo kwana na barabu senjera yo bwikiranu Goji chi SMS chiga seine go swaga iga agotebanga Rariza real hello good morning and soko bwakire kurotesha niko ndani ya show amona Silvena Sistalon Mbaikia Dennis Kuko Pai Nicolas Sosoro David MC Ogeka omusoribege so babwate umurobire meta sengen Soko TV na bigoriro limusioma kurokangeni wikalio rio manga keroka good morning Batromea Momanyi Innocent na Diana good morning Momanyi Sporo kurwa Nyachonori Nyanchonori na Prince Nyachoti atabanga wokire no abwatete omorobero chinga cyatanga en Soko TBT abona kibokiete gosekorwa account 46 tiondene ego bokiete bya erometenere tukoriria TBT timaiting rongo antebyorekera kwa legi class 1 Osinko abegete koroto biro bya ya tore tamangane bikoroto abro to ko igwara na kebtio ka bikoroto bya re koro nande umate bikoroto bya re koro kumuyeke Otero era kerete injare ngoro imbono nchiroro baithoi Otero nchiroro ngo ikerete kobeke uniform gochyo babo mino kendi kogenda yanga ye school nere yanga ye sabali litukolia omukubyo gose enyongese litwateba keroga nde kanisa uniform unadunga gochyo babo mino ebikoroto byare ko bashare die family genda kwandangiri TBT je nazo ile TBT sino nate ebikoroto meze okonyora okubeka kurmande onye gwachire secondary school okubeka bikoroto kuri Jumatatu onye go day school paka Friday kego ike weekend yo mwako mino kubeka bikoroto ebi acho muligereria aiga ne Soko TV aiga na tukonyara kabato ko alibaga na mono tonyara kabato gotebinga agenda kubwatimiro bilito ege kige sinini kirebusyo tugukumanya ali agenda tekokorekana ase chinsemo buna abasaki baito banyare kaba bakoyabeka teneni na koyikia ngoiwe Steven Mbunde guruchinsemo chenyamira tabanga buna twayanyorire na kuyabeka teneni Steven Mbunde teneni no kubeka igabantu kiro muntamanya bobisi bo yo itokoreta nyakira okubeka kirario nande tikanya kirario yani bosi bw'abantu iga utariko bisakende kora ro mungino ryo gwako mujulia ta Soko TV bariko beka bugia go bakobeka so enjerere ndunge na weekly forenge na ari gurubosonga ali nere keraso ire nonyene assembly ya busongo eli umugavana ali ororo na bakobeka kirario twanyora Bethel machine tigamba kwana bonse ke karambasa ko ngita bana baminto bakoriga singi Bethel machine yogenda nere oreta yaye egara enyoriro batebingi kirigento kiriga Caroline Mausa nero karaboigo Vincent Munda nero karaboigo Dominic Onderi big boy nero karaboigo ono lende na big boy ito nara producer tigato iro mutimoko toko ira na Linet Nyambane ko Nairobi abana beta oni maete nje twabanyera monoke mbano nyorobi lakini wodi yanyi gwete kamera yae kire gusi korongo mugano nura kubwa tiororo mokora Linet mukwanie maete no nyene analyst iri ito ya AI tili ya rero Elia AI tiyo. Era timaitinga omwanchi tomoligeria na tebinga tokobeka bana AI gaiga. Ara tubwatisia. Akiri nino ari. Tigatoge ndombo tuboko kia tokoira na tonyari kwa toko bajalia bunagenda tokorekana imambingia.
tie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asing'enchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakirisimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse. Kwarosire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka emeyomocho kebirigo ekaunti ya Nyamira. Asamange twakirisimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakirisimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asege kigetambe na gokobo korali bya asemermo yao kampani ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 59 asobonia byuma ao byubuye bwekerengo kyiguro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyogusharire bimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine chyogokenura amache boigo ngokunya bari bisima nkwagacha bari swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura amache asumu cyobosongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligiranitiye negatesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645
gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Eye Nensoko TV Oboroso Bububuso. Manjito Margeria ni chinga kichine tuko chukomanya mayali agende tukwene kigokora chi county chite county ya Kisii county ya Nyamira goika ase county ya nene ya Nairobi na baigali agende tukwene kigokora si Nairobi tweli nayo nyare kukwemanya na bega chinga kichire gote yanga agenda gutuma ujumbe yago ase namba yetu studio ya 078 marakabere 6 maraka 5 na tirinere namba ya moyo aso mtandao ulio Facebook na Terminal Soko TV na baigo YouTube na Terminal Soko TV na live na bukunyara ko busange kirengerero geito na baigo tuma ujumbe yao etwanyara togoska ama korenete turanyara tugokumanya alegende tukonekiwa kurasi county ito ya Nyamira ne county ya Kisii goika ebinyoro byeitoime ni cyabisi asitokumanyirwa muno mubere bwo musacho yomo asirita Fred Kerosi nigotogete imenogotogete kubwate chingoma chimbe mambia ya higoro asigeti geskuru yaboroso ya Kineni imebunge yabo machoge chache county ya Kisii ase obutukiwacha kiwe bene ilikumanya ninkirete umubere bwo musacho yo goitwa aso kumanyikara munigoro kubwate chingoma chintindi tukatumya roro botyo sinche ya bene etunya tukwemanya bange nabigo gusuka mutwe mwanje monkonyo wene bwo mwana ona gakia serikali nkorera ngosaba gaki Obo bwego bwena kigweme yekenyoro gya Kineni bunge ya machoke chache county ya Kisii maiga yo mubere bwo musacha yo mubi myaka yigatu aserita Fred Kerosi kutoka nechinkoma chimbe asekagere mnani gangentwa na kobetwe byoge botukubo kera lero aso mubero yo chagotoka emambi ya lero asegetige skuru yo borose ya Kineni arengeri tukole gorosa 10 go mwana oyo na gachanga akali ndagira gasoka goche para rugoroga iga unasoka goche para marago banga chikumuganya akambura unambura ona mambi na imuka naboka nagende sakurara nanyore nyomba buna yabungire na bebungire igo nachikoigora nanyora taiyo nyombe ndagira nabe getona nyora noere ogocha gonte ngokero sinonyore getiro gorari gakwete natira natebyo nkwandi ngonkwandi okero sigakwete nyugwete para rora natire ke maana nanyora okero sigakwete kiabwata manyinga bamangentete nandanye nyiroro se agaiga nsemo nanda korwa manyinga yani umwana onaitire bobe gaki Nyagosira Fred nigagotebekana aringe nabantu batane maragoba yaigoro abono abamenyi basabire bakorerwa oboringori ariko manyagosina bakorete koreke iga lakini kulingana na tokoro takuru nasogete n'abantu baingi batano una batano tokosaba serikali tokonye toboro totire ebabwate bakorera ujunguzi batebe na kibakoranite bakawo yatokoraire rigwali kolise getia semu baro bakaraire nyumba akinje ngosaba serikali nikwata kogotambe gesi eketeko totiga ngotoka bali ekera ruete nkagarenge bweka lakini ekera agete saigete aba barenge nabo batebe nanga kibarenge nara bakachete goikere njere yabekeire bakengori igoti bakamanyinga itegete para gaiga bobe nika bamenyi borogongoro basabire komenya no murembe irigo itanga kurwa samangaranga buna ega yoboiti asebono ya mate Nyagosira Fred yasabire obwena bumwanchi obo kaki kamurante serikali nkikuruna chitungwa Christine na sawaga inanya koroge konekinga uneke kaki nyasante karante na erawa gwate sinya sadu gwate si amone serikali tu gwate si kaki umwana yanyoro weno gwaje konya banta ba nyasati ganje batoke umwana yo umwana urengo muyo murongo tabwate kebe tabwate ko kingondo kaki tata egina kimako to konya kiyo katatu umwana one igongo sabanga ba mintu moyo mino na mogosana nere ebukuya watanga mwaberane muramane
ande muruane lakini ikira ekarango mwabirane abibukwa batebanga mutware obwanjani buriye sa tutigerete abamenye mane amatianya gusira Fred go basabira serikali go tugiborendia senseme yega aseba nigo botukibwa cyakiri komanye ikerete yo mwabo Fred goitwa senchirenga bine yega umuberenya gusira nigo rusibwa saiga na kobochi asenja gitari nkende nene yo gembo aseba no botukibwa cyakiri komanye ikerete yo mwabo goitwa asenchenga bine yega mwancho muligiri togendrete busio Diana abantu baitu no ese ikia etirangi mibirangi ibere yatokire abantu akanyora bakwita senjire bututukana ino sentiment ya ronki kia beire koro no kurura ngoro turagusi yabi county ya Kisii county Nyamira twarara ya matenya bage usiria abantu bana si family ya sinsemo cyari ngicenya makoroto baba bagutugutwa use baba bakwendwa ngana yo gucyene sana na boy go torera abantu bakwengenta sana bona abantu kutoka yani umuntu aitire kabati chingoma chintende meti gose ne oborendi bwabe irobo be gose ne amangana cyakire ase binyoro bitaro timaiti amangana makongo tokogenda busio mwancho muligeria abasaye kurwa sensemo ya Kitutu Chache South nigo besokire na kugikeria egekorwa kyo musawo yomo uyo nyaroka barago itwa Selieta Matthew Chachi na gotigerwa chingoma chintindi asaba sawo banyarika bagoteba abanyanyimbo bachaki obutuki bore bwa bwango elikomanya nga mbarabyaba bamuitite musayi na kumutigera chingoma chintindi asabu nigo bakwanete asege korwe kya korekanete na gukwana na baralia tigatwigwa ngo roboti oruo na Caroline Mausa agototebia iguru yabangabasabu na bakwanete Justice! Justice for Chachi! Justice! Viva! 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 Justice for Chachi! Sawa yo masa Selieta Matthew Chachi korwa sebunge ya Kitutu Chache South oyu abeteka gusaga anwa nabantu batamanyekaneti abo babete bakomutigera chingoma chintindi nabaga gosoka ritukoria rero korwa senya gitari ya Ramu Hospital abo asabeire asagendrete ko baga kwenyorera ububwenia kuja hapa siku ya leo kwa sehemu ambayo mwenzetu ambaye anaitwa Matthew Chachi aliweza kupigwa na watu ambao waliweza kuletwa na mjumbe wetu wa hapa Anthony Kibagendi kwa sababu ya kumcriticize kwa ile kazi ambayo inaendelea kufanyika ama wizi ambao unaendelea hapa katika Kitutu Chache South. Kijana huyo aliweza kuugua sana, akapigwa hadi akapelekwa kwenye hospitali ya Ram ambapo alikuwa amewekwa pale, na leo hii ameweza kuondolewa hospitalini na tumeweza kurecord statement pale kwenye Nyanchwa Police Station. Tunaweza kuomba kikosi cha polisi kiweze kuchukulia jambo hili maanani na waweze kufuatilia na wale ambao wamehusika waweze kushikwa ili tuweze kupata haki kwa mwenzetu ambaye amesimama kuomba utendakazi bora kwa wananchi wa Kitutu Chache South. We want to request that the government should take this guy seriously and take stand action to this guy. Before hao watu waendelee kuchukua hatua mikononi mwao, tunaomba kwamba wale vijana ambao wameweza kulipwa waweze kushikwa na waweze kupelekwa mahakamani mara moja. Ama ni aje ndugu zangu? Ugasia ameleta hapo ujambazi, ameleta umaskini across the constituency. Hiyo maneno ndio tumesimama leo tukisema lazima aende nyumbani kwa sababu ndio tupadishi uongozi, ndio watu wapate maendeleo ya kudumu. Egati abasaye korwa sebunge yo ya Kitutu Chachi mbaba bagwesoke bene na gumwakira pore omusayo yo Matthew Chachi baigona korage byara gochia se bali banyarete kwa baba okole bikole ebyo byo komoita babe bakobwatigwa na kobekwa byara. Tumekuja hapa kusimama in solidarity with the church ili apate haki yake. Kama hawezi pata haki yake na wale watu hawezi shikwa, tutafanya what we call public arrest. Sisi wenyewe kama vijana na kijana mwenzetu ameumizwa, tutaenda moja kwa moja tuende tuwashike na tuwapeleke police station. Kwa hivyo tunaambia maaskari na area OCS na area OCPD wachukue hili swala kwa la maana zaidi ili waweze kushika hao watu ambao walifanyia kijana mwenzetu hivyo, na tunataka haki itendeke. Asanteni sana. Boigo nigo baba sabira abanyanyimbo babe bakwene kyangubuna ngo babali bakobwatia obwene eli babe bakona cha ekina kyabo na bego ko babeka byara bali banyarete ko baba okora egekole ekyo eli kwene kyabuna omusikyo cha chinkwenyorerale obwene bwae. Sisi tulikuwa tunaomba serikali kuu ya kwamba wafuatilie hii kesi. Juu sasa huyu kitu yenye ametufanyia ni kutuonyesha vitu yenye anapanga katika uchaguzi uchao wa 2027. So sisi tulikuwa tunaomba tu serikali itume vyombo vyake vya dola wakuje wafuatilie kesi ya Chachi, juu kwa sababu mjumbe mwenyewe alionekana akiongea kwa mtandao wake rasmi wa Facebook akisema Chachi alikuwa mwizi.
Bali hatutaendelea kukubali hii vitisho naendelea nayo. Tulikuchagua utufanyie kazi, si kazi ya kuumiza vijana wenzetu. Sijafurahishwa. Naomba serikali Murkomen ambaye anasimamia waziri wa usalama achukue hili jukumu, ili kwa wakati Ochache alipiwa mchano beupe, kila mtu alikuwa anaangalia, CCTV zinaonyesha. Tio Chache sesemende niga kirengambi ya manogo cia saba sayabu asoko moikange na baigo komutarera senya gitari agendrete ko gakonyora obobwenia na baigo ko yesabe serikali gwesonania eri kwenekia buna nkonyora ari obwene buaye. Igwa wiki iliyopita nilichukuliwa hospitali bila fahamu, ila leo nimefunguliwa huru na daktari kutoka hospitali. Mimi kutwangwa kwangu nilitwangwa. Naomba tu haki itendeke, maana sina mengi ya kusema. Haki tu itendeke kwa upande wangu. Asanteni sana wakazi wa Kitutu Chache South. Ripotera Ensoko TV korwa sechinsemo cha daraja 2 ime bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. Elietaria Nemausa Caroline. Miamano sana omusakito Caroline Mausa kurwa se county area ya Kisii chinga kitugane to kwanira ogoitwa kwa basai na baigo ningana yogo ichane sana kolende to kusabanga ubunenge abunbuge bogo kolekana eriyo banyore obwene bwabo kolende to gosika mutuma nchito maliani ya serikali ya county ya Kisii yabetege kubwatuka amariogo gocyasinya gitari mariogo ayo ye milioni 50 gocyasinya gitari eri gokonya abantu konyora oburuari bwabo ase omokonyi bwo mugavana we county ya Kisii obebo atebire buna nachikweneke buna ekerengo kyobo chenu ngochakere kurindwa century abene nabego chingaki agukurere abantu bali bagutumia mariogo asenchira erembe babe bakuyatumia century ngia edio chinyagitari chinyara mariogo chikwenana nabego kubwatugo uchiase abarwaire kuri no manchito murigeria tutunyara roboti uruno musakito Wycliffe renge kurase county ya Kisii tunyare togoskamatwe buna enchira ya muyogosire birango byobokoreri bwe sector y'obachenu asinya gitari che county ya Kisii gwetera samariogo bono nige serikali ya county ya Kisii yabwatukira mariogo ya chibesa chetaniti milioni 50 uchasinya gitari chonsi che serikali ya county ya Kisii. Okubwatoka kwa mariogo ayubene kuchasinya gitari niko kwakolekana asinya gitari endene ya Kisii Teaching and Referral Hospital abu asomokonyi bwo mugavana Elijah Obebo amono mu waziri w'obachenu Ronald Nyakweba baikerana eliko yabwatuka amariogo ayo ali tunele shirika lya KEMSA twatembe mune serikali kuhakikisha amariogo ikale sikize kigwenderete mutukagwenderete tumenye tinga abantu baitu mbanyale kurwaligwa na kugwena na mariogo narataracha make aise ni milioni sana ibere lakini ngochari keresto kusena sasa mwenye serikali KEMSA bate betenga ngochari bwangu lakini amangi narachire ili ndacho konya abantu baita sinye gitari chetu chonse kuna nateba 164 abantu baminto igo make sure ngale ka abantu tokanya gitari barwaligwa bakobanya gukwana nabaralia chinga kiara okubwatuka kwa mariogo ayo nigo mokonyi bwo mugavana Elijah Obebo asingerera buna niga mariogo ayo abwenera tako bakonya bananchi ile kwenyorera obugwenia amariogo achira iga na mange asitinye gitari chito emia yemo na 50 munanye gonga kirenya gitari no enkia busure yacha gite muisonde mariogo abona korte ale kai igo elinda abantu betunya konyora mariogo bo kerwa kurwaligwa barwaligwa sobororo nanda sobwangu kiara burwe muri kuganya amariogo achire gaiga igaise ne milioni 50 aina mariogo aikire gaiga tokorenye gitari tito ase equota kengese kikumwaka equota yumwaka the financial year mariogo aya tulinekene na konye abantu betese babeta ubwari bwabo beraisi na mariogo tago tukangata hiyo Ronald Nyakweba uyoro mu waziri w'obachenu meye county ya Kisii nigasingerere buna amariogo ayo nigabwenderete ko ikigwa asinya gitari elia kwa nyabarwire abu asate bire buna obotumeki ba mariogo ayo bobe tiboligo kigwanchirwa ko bara company ne delivery note kerenya gitari ya gegede oda ya mariogo aye once kwa receive mariogo ayo esinaro go send a delivery note then the number of drugs that you have received yuki oko waje nyagitare kwa je copy yamu na copy ya majaga na iga headquarters as HBTU headquarters amariogo akoba coordinated from na abantu bono nigo basemi gutumeka mariogo chinga kibarwarete lyoka elia bakonye abantu baminto mariogo tindagera mukuria mariogo kwego kwanyo kulingana na prescription y'umunyagitari bigo mariogo kunywa
muna urwarite mario gataiko bandagira tukuria igo tuyarende tunyumna tugotebuna banyagitari tunyare kugwena tugende chigasite chikache bono ekera marioga bwatukirwo guchasinya gitari nigo yategera ase baria bakorwa obogwene kwene kebuna oyatumeka bari buyana gwetanga kurwa soko baoneria barwire ananake gimasinya gitari achire cha level 2 amona level 3 dinko reporteria Ensoko TV kurwa sobo gatagati bomo chobo songo iritariane Wycliffe Orenge Igirali bono nande tokoso ase usensemo yechisemi ase bono university ya Kisii university ya bwatirani ne kyombeke moyikoro kulada eliokorwa amaigeli gochia saborokiwa be university eyu anane mono kumanya igoro yebintu bitwetanaine na amaigelio aligeretie chisemi chia amangana yekerero tigatonyororo robotioruo senchira yubwikira numurikyo ito Bethwel Machini ikyombe kya Jacobs Ladder Africa kubwatirana ni university ya Kisii nigori chikuria rero bachakiri umuroberio bwo kwegeria borke wa university yo chinjira cyokonyore mirimo ekorende bintu bitwetanaine no gonchira kwerire gose Green Careers Caravan. Say green. No shout green. Sera Bogongo no yumubo bwatani bekyombekyo oyo erero byebwo muroberio yiga. And today we are here in Kisii University as the flagship of the Green Careers Caravan. The Green Careers Caravan is basically an advocacy initiative to be able to create awareness amongst young people, both in university and in TVETs later on, to be able to make sure that they know what opportunities are available in the green economy. They range across the whole sector, all the sectors, ranging from renewable energy, agriculture, waste management, and the list goes on and on. Okwana boigo nigo moteni kurwa bisio morikyo butamba se abisi chisemi chegoro konsolata lau nerboigo akwana iregoro yemirobire yo kwenekya basahe nkwenyorera bale miremo yiga amunogosiro kurwa se serikali. The Green Careers Caravan aligns with the government strategy of creating jobs, and especially because in the country now we are strategizing on how to plant 15 billion trees by 2032. We have to do this so that the youth can also get employment, and not only employment, in this particular initiative, the youths are being taught how to start jobs by themselves, not waiting for government to give them any work. Apart from that, there are strategies which are in place that enables or ensures that at particular time when the youths are in need of capital, they can be given through the government's initiative of supporting the youths, that is in terms of loans. Since moye University ya Kisii nigo Dr. Rhoda Ondimu otenende tobwena niwe chikosi ayanekire na igo buna University yo yakorera mu nchuri ya chikosi iri gokonya aborukirwa asemero biri nkabune yiga. Our curriculum is now going through a lot of transformation for assimilation and accommodation to try as much as possible to have our students, right from the time they come into the time they leave, be able to learn about the opportunity available, especially in the green careers, so that they can begin to find the right skills to be able to prepare them for this particular opportunity that are available. So beyond this is just activation, but the idea is to enroll them, to get them into the job market by preparing them mentally and also skills-wise for them to be able to participate and get jobs, but also become employers. Since moigatia burkwa na boigo bago kire amaigeria yiga. The main thing that I'm learning from it is about job creation from the different fields or from the different schools that we are in. Regardless of the course that you're taking right now, there is a career for you in the green economy because it includes everyone regardless of what course you majored in, and you can actually incorporate what you learned here in school as your course into the green economy and into the green jobs. Green Career Canvas is helping us get to know how we can create jobs in the after finishing our school and be able to work on ourselves and employ ourselves. Kuripoteria Ensoko TV kureka University ya Kisii, county ya Kisii, Ritera na Bethwel Machini.
Mwanjito murigeria boigoto gusika mutwe ni gabana boda boda be municipality ya Kisii babete bakogokera ekero banyoreto buraberi amono gusiro gwe chipigi cyabo aneno kima cha TVS asbanyorete bakonyora obokonyi nabigo aseritskeririe igoro igati ali abetega kwenekiwa asomoroberi yo no kuko bwatoka kwa manyinga gusokwena na kwa manyinga asichinsemicho kulenchira ya moyo kwenekia bunango konya bare obugima ase egati y'abarayi babo nabayiga abashirika abanyate bagochamo erikwerekya bunango sirabale abana boda boda bechipigipigi cha TVS asichinsemicho cha Busongo manchito murigeria robots wanigane tweno yo minto weekly forenge tugatoronyora sentra yabene abana boda boda kurwasomo cy'Obusongo bono nigo babaneki bakogokera ekero banyoro boroisia no gosibigwa gwechipigipigi cyabo cyo mondo TVS amono gosibigwa kwabosa. So rero etwabwate function yenene yo gokorera abantu baito abagende chipigipigi service ya free minus paying kende gionsi no eshiringi ya na twabwate spares chikoni wine chip price and bodo file tinga ngogorarenge na bare konyara kugora rero goikera target yayo kogende pigipigi ase kliniki ekyo gyakorekana ase chiabisi cy'abana boda boda cia municipality ekiane nake kyaregana tigwe na babwatani ba boda boda bakubwatarana nekiombe gekorwa chirona chipigipigi kya mogo blood bank ya KTRH amo na liria liaka and general nigo Moses Yondieki oyoro mokonyi bomonyakerogo okisi municipality boda boda oro kyomogo koye aso kubwatarana egati abo. Rero we want to thank Kand General nechi company chinde chireme yabo na mogo what credit na abantu banda bange for the support the company ya Kand General ya rule for our people bali within a municipality bakogenda chipigipigi moso au bakogenda chipigipigi cha TVS naboigo ababwatani bekiombe kya mogo nigo bakambuye mono asoko bwaterana nabana boda boda lekuro bokoreri bwoko balera ogosibya naboigo okobonera ebyoma aserigo liria inse activity igatoka yereta boda boda go create awareness about our products spares new units to bwate abo igo goikera kororanga na ki chipoda boda chinjire condition chire chingia na konyora data torenga na ki abankwa na baito ba boda boda na kitoko ba support Pero twabwate service clinic ya TVS is one of our partners ndogwate partners mane ndogwate Boxer ndogwate Honda lakini lale twaje service clinic ya Kand General service clinic yetu ko ni organize in partnership tigara twatebi abana boda boda ki services tugwate nduna mogo company also products tugwate ase chovis cheito egati abira byakorekana na mono kurwa manyinga eriko konya bari bakonyore mebasokano na goitira manyinga mange abwasaba na boda boda besokia na kurwa manyinga ko cyaseri shirika lya blood bank elio na boy golia basemia igoro yobu yabo kurwa manyinga eriko konya obogima ngobona totegemeta ase bali okonyora bagocha voluntary ribacha kurusia manyinga na kigekora tuacha na saba murao baito ba boda boda tuwaimize ya kwamba barua manyinga egere ebangi yetetwale amanyinga for emergency muna to kwana boni ge tubate crisis ekebe tubate manyinga lakini bono miso toko ba abantu ba minto mbalinga bali moyo lebuya bali mo ikire myaka 16 go chigoro more within 16 and 65 motarwale tininju mwe chitokeze muru amanyinga konya barwaire na busa ndo base konyoranga mwaikira ali nyagitari mwanyorere montonde nero bwate chi agenda chayo tagete go sene chibesa abaoneri amanyinga igo tokubate abantu baminto ng'amanyinga akurwe kubosa na ndaye na nubosa bono nigo boseme bwaruro go chiasa bantu wesokia eri kurwa manyinga eri gokonya obogima so and bodo file tinga pado nore sikari na ndo igwete nga manyinga naro mubera mange so achenero rusugwa manyinga konya baroire barororo batabwatia manyinga bono okobwatera nokwo gati yabana boda boda amana mashirika ao nigo kworokire buna nigere buya ekera mashirika akobwaterana elikorwa obaseme go chiasa bana inchi inkolipoteria Nsoko TV kurwa gasobo gatagati bwo Obusongo iritoriane Wycliffe Orenge Manjito murigeriana radio agendete kwene kiwakuru ase county ya Kisii chinga kitoroche abana boda boda bari babati cha TVS bagendete kokonywa nabayigo asomorobiryo oariganetiwe nabarayibao nabayigo ababwatani kwene kyabuna gocha bari kubwatuka amanyiga bunenchira ya muyogo chikwene kyabuna gocha bari gokonya obogima ase county ya Kisii nabayigo mono abana boda boda Diana nomanyete umutakano
mutakano nururio umutakano watete no mugaka umungino yakure aya umutakano numungina uriyo mugaka yakure muburaka nero musacho umungino yasirire bono kigusingo tebakire nk'umusubati umutakano okomororera umunanda na nabatebetiriri munanda ne cattle dip ilitwakaire chiombe karugo yatabananda tangesi chiombe chikwamanyanga bono uyu numutakano bono ase county ya Nyamira umusacho yo mumuburaka aselieta tigandara aligereli gaiga mwanchu muligerelie ni gondoche musacho yo mo ase elieta tiganda aligereli tubasa ko boro mwanchu muligerelie kara tokubwati binde bya so mtandao na ntwanyara kwa batokoranga bya nyare kwa babigwikira umusacho yo mo kurwa se county ya Nyamira nigesokiri na nene mono gusaba umungina woyo kabeiro mugaba no mutanga nando yule nyagusira bono iga ukuruku nawo minyagarama anyara ko bakumwireneria abana baya sagoteba abana ubaye nigo banyarite ko babako yairwa asenga y'umungino yu asibabete bakorerwa na anda sagoteba bono niga akaniti abana baye bairanenka umwe tebekana nga mungino yu gaireta abana abwa adopt na bono uratoke nabo gwa adopt umwe mwana no ebunu uriga bono iga Diana otebe nga yoyo tigacha amenyesia bono rende umugako yu bono uchire isikolia sansa goteba nga abana baye nigata getebairaniwe kurwa asinkeyu ya oyo kabiro mugaba n'umutangani asomuswati uyure bono umutakanwa nawo minyagarama agatebekana nigare n'abana abutigango tuyigwa umugano yuge kwa rumurikito Bethel Machini nigekirate asoro nguru nagatoroselia orobotiro kubwate Muboraka Thomas omwoyo mboto bwekenyoro kyario wangwa ewodi y'abanyamatuta ime ya West Mogirango ime ya Nyamira ekera tukumerana nere nigare nekipatsa tibegati cy'abana abokorengana nere agotebangana abaye mbare nere nenyumba ya maomo kero kurigereria buya nigenureire naki yarenge Thomas omwoyo mboto yeninka yane abana bane bari gusomigwa nesikwaso sigo bono abana bagaja bakaibwa n'umuswati kugura nawo bonekera abana abachi gusomigwa abana mparengo chi twins kinyaruka ibabere nabamura babere ekere gavana ya baire ya chikoba somye scholarship abana bagasoma bakaba munamba akore chiskuru ekere bakore chiskuru tuka expecting abana bambairane gochanga bono mwali oya bana ambachiti kuirana twachire go turesi abana finally twanyore ngamba kore tiki kuirana ngo kaiyo bono na kitu kumetinga abana aba ebachete gosoma ngai bachite fact bono na boto gwete ruma singa abana base nari bari kona ko baturesi tore lakini eventually nkona goikeru bari korengana na Thomas Omboto nigakweranga nigo aenanete abana bae bane abo bare Chibarongo Ruth na Lydia Omwoyo n'abamura babere Sami Ogoti na Victor Moseti gochya somuswati omutangani Nyamira nawo minyagarama eryo ache ko basomi hasekurende batanya kwirana na inde njira wometega kurwa baide abana abo irana ne konyora muntu ndeto komenya ne abana abo bachite bakaiwa ibona bo imenyete njugiye agoro gurutu na Lydia ayo mo na Lydia omwoyo balinge twins no makuru ona abade bakuru gusami ogoti no makuru kwa Victor Moseti omongina oyo na uminyakarama bunu mongina bwe gavana ntugwete ngane rore ko nacha abana bagutira omorio tukatuka ngane rore nabo bono nturatwara obumaene bwisene ngane rore n'abana aba lakini ende yatebeka ngane rore n'abana bono ntuntu kumanyanga omongina oyo ere ngayia kare n'abana kabaruseti abari bwiya bakagenda sobo nende ngina karuarete finally bona abana bakuri chiskuru bono ntumaitinga omongina ombirengeri kiabwate n'abana nigo ya mate yuyereranga abana abumba onetiwe gochya somosubati bo mugabana Nyagarama aseba asabire ng'abana abo bairaniwe ngasobo nagokonya ise
bana bambao ni kurwa because abana bane skuru barenge ogwese yarenge nsaso mugako yango abana aba ina ya ruarite ruara kamurwaria kera namurwaria igajikanyare kana tin kunyara kumurwaria una ruarite kurwara kwaye ya ruarite etiuma yarenge inside head radio toilet bakanya ba kunyara njeti bone ke ba nda ida wana bane baira no so mujiyo yone ikiagera injugu kamenye enjandike Steven Nyarike Mbonde, Ensoko TV, Nyamira. Nchumurigereria yuna yatungite amate yoyo kabiro mugaba n'umutangani na nemono twiguru mutakanwa bunagukwana nyegene tumurike to Steven Mbunde riri namwe nchumurigeri nagate Bethel Machini lakini Steven Mbunde nyegene te nachikubwatia aigwenga ki umutakanu uyu era gukwana iguru yenganeyo mugako Thomas umuyo manyete bono renda acha nanyore rietari aya nero nigweterende bunagukwana na nene mono manyete binde bingura ruka bire Diana warucho muraiwense bwa America Donald Trump asarenge gukwana nere teleprompter ganga batebete yangire gera yangire tugatotebe yangire umwanchumurige tigatogenda busio Diana narari agendete kurwa se county nande yakisi togosoze ne yanyamira county togoswane ya Nyamira korora mangana na bangi ga se county ya Nyamira wase moseneta bwe county yo omoske okongo mugeni esogetina komochio muraiwense ya Kenya soko bakangeri abakenya ubagma asibaga kwaniri gori yo murubiryo sha na gotebabuna omurubiryo bikiraboniga nigoganiri kurigerirwa kigakibago ruete eganga yayo gochikumwa bwatsia Fred Matiangi ase eganga yayo kurigia oburai mwaka bw'ekiri bubere 2025 eri kwenekya bunanere gochari gosoa abisi machito murigeria tikatogerere enkwana yaye okongo umugeni kurase county ya Nyamira ndombire bisaregete ekaro Fred Matiangi ari ko ofisi konyore ererwe gari yo muliro ngiye ko rukwese getange ari ko runaro etenene bombe ebeke bureki konge echustani ari kisi hoteli nera ali ko runyakoe echustani nyakoe abantu bakisi babetero egende kisu one kero umushimiwa president Ruto ire kerogo n'abarayi bande bali uda batebire ngangurusi bali egari yibetene nikonge mwajeru ikonge munerusi weji kote na Kisumu mwanja mangana yo balenga mwakandire ngayumbo bwa egari to yatawatego mu president nga egari yo molero nero tuwadagete turushiriye cyaye ikonge etoyirere direct Mombasa igo wota watayunga moto na tere siringo istini na ina murushie gari yo molero mangana yuno mogusito agore wakani ese kaulia yamo ekero mheshimiwa Dr. Matiang'i alengo obisi na alendo talichiko twabwaterende ko rubunge yoko konye kamelieta yecha ebona si akinete ekere president irete chukura igato tedinga nkapanga kilimo mwebelekete ngakia tatanga kafanya nini tatengeneza chai mwewe tatengeneza maneno ya sukari tatengeneza sio mtaleta kose asirafa bye murasi afanye wana nywele na nawe mbuli sonye kwele toto kai kuna mbuli wana utaitotote mu president ira ege ndigio ko totainga no chota ale Nyamira utara aline ndege ko Nyamira amana yo totainga bona shilingi 12 tumekata mwanje tulia bona shilingi 12 onye president ya jira baka mumias urusi kira za serikali obekeire abalimi b'emesiye kibaza cy'eserikali bayiruye bonus muzanya kwebe ikintu cyezo kikoruseriwo otudaite bonus yeitoirane ese yakoreki ekiagara ntusirigyo sina ina takiro kikitolendete endo mugusi yamenyagete nendo bekoro kwebo bona Mwanjito murigeria tugotigana no roboti uru kurase county ya Nyamira chinga kimo senator we county yo Okongo mugeni atebire buna nachiko bwatisia
Fred Matiang'i haseganga yayo kuri obrai wense ya Kenya chikakibega berga kwanira igoro yo morobirosha kagitinga gwategerere enkwana yae tunya tugoska mutwe nabego chinga kisiri Charles Ndege oyuro mutenene bwabana boda boda hosaba na biasara balia abakabake nabayigo aba engineer nigatebire buna nachiko bwatisia omwaziri webinto omwaziri webinto John Mbadi omwaziri John Mbadi asote babuna omorobiria o procurement gusoko bwatuka wechitenda bakolerwe ko kwitira omorobirio o e-citizen gose kolerwe ko kwitira ase omtandao na chuma bwatisia tebire buna nencha ya moyo chikwene kyabuna obukurumi mensi ya Kenya nabigo kubwatuko wechitenda okorekana sencha ya bene machito muligiria atika tutugere enkwana yaye asate bire buna namangana digital aranyarika konya ensi ya Kenya. Samarieta ngoro Charles Ndege inchendo monya kiroko bwa bafanyi biashara bali abake aba engineer abale michipara bonspi Kenya ngima omoroberio bwa serikali gutumika ekegwango kia digital kia technology ya e-procurement elitonyo gukora gitende online digere obukurumi bosire na konyakoyana na amangana ya chikikibaki igonda abakaneri mbia mono nande andonsia simora bagusi tiga twense tubwaterane mona bagusi abana bantu ba minto tubwaterane aso mweshimiwa William Ruto tubwatse serikali yaye eliye kole gepindi kiaye enga kiere mutu na intoka kusintoga mbembi abantu aba ekeombeke kia council of governor mbali batara mbarake manya buyangi kere baire chinga kiabo koereswa na libarake manya nikikere ntoriga igase kurwanirira muna serikali kurwana noyo igakoro yotakora etoriga iga tokolege ntoke ko beta obugima bwa abantu bonse Kenya elitukire chinse chinde asichekira mangana technology ekiombe kia council of governance egina kero kereke mokia ya kanire amangana aya igaya e-procurement njenda atebe na ekiombe keiga gikwanerwe baereswe obuyabororo because ekero technology egocha with cost mbale bagotugutusiko nande mbale bagotigara ase system Njito moligeria oyonere Charles Ndege oyo kwane irigoro yo mwaziri bwenibo asatebete buna omoroberio boko bwatoka chitenda obeko kolerwa asense media yo mtandao gose digital asatebire buna nenchira ya moyo chikwene kyabona bakurumi mensi ya Kenya mbochie korwa bogo siri gwaswabire to kwane ngane yo aseka sana no nyine chinga kitwarira abagavana baitu babire bagosokya ndago kana sana omoroberio asatebire buna nigo chitasenchira ya bene ya bwango nabego bari guchikuyanchirana ekiagera ba kirino ine kigambiro bakaniro moroberio Diana no muwaziri bwekegancha kiense bwenibo nero bwate saro yense nande anane mono nigagendete gotebanga obukurumini obure igoro nande nindoche agenda ya yenene nelinga boni gaba Kenya bagenda se system ya ya mini kokora chitenda cyabo na kona kugura gwetera so mtandao na anane mono negento kigendete konyora lietande nande ngoregeria abarigireri baito tari ngamanyete kegusi igoro negweto umugako minto nyanga ubarayiga na kamura ka minto ga group Clinton ndigi bagotebo mosembereko yani okuno kwebeka chiebeka nande ukonyora ngoso taganirie no gosoa kiebeko chiebeka bate base mosembereko aso kwebeka no taganirie okonyora nga kwasoira sa abantu bari ngeiga gose bale nge invited bajikoli oboro naye kwa mayo gutoka no muri tiezadi yao no sanga boro rende ne lieteli na bwa tili yangogeti sana umurobiri itobwe kemoya soko jora umugaka nyangau awikaransaga igonyara kwa bakagwata gatigati kegusi ne lietandire na likuru kwesiginyi likuru controversy okonyora ngumuchando soire gati ase ebintu biri bitaganire kwanyora nk'abantu kurwa uyo ngo musare engusanana nandira bo bateba nelieta likuru kwesiginyi bono rende nabo igurochinga engani yuko gore ebintu aso mutandao nigegenda tekoreta eliogiri nyinge sana Diana ntwaroche nande igoro muswati oyomo ugo ndo sibichi anga sesemo ya Kilimani ukurukuze ituni onyara kwa kaguitwa gusaba batebeka na agaitire gusage itete bano turi kumanya lakini ndi video igoro ntwairoche neli mu producer itatara enyora buno muswati last moment chinga kichia chomo elio korabuna abwato getukorugoro agatalera agache flow sine agatatu lirongo lya gatatu keraikili ya gatatu akarwora agasinya kubwatera chinguru chikaera agakanse
igo bonde bintu mbire tuguna koligereria sense kwebori nga bamintu abantu rende nga yobu mwanya abantu bwachiete mate igento kire nga utu mondaba tabi nga nayo bwatu mwanya okonyora gose no mwana obando chirabu kwata tota kiri kwaro siria gachae uta to mare sana nando matenga gendo te binyoka ko echae taliga igateyo no ni binyoro bito enga kitama ngana kuchara origa utu kero to kwanira utu nenko ya mwanya bantu gutwara mabira egento ngiru taite gukora akini gwatebanga no nengo kiga kina yakabobe lakini kwanyoranga no mwana ochire mwao kwa moitire ose kwa mobekere sumo kagitenga enseito ya salikire mwanchu murigereri nataka mu producer itato soya sense ya Uganda ense ya Uganda ngyo ye manyete Diana na kiroke ense ya Uganda narachiro tianara goteye kinye manyerete nerito kelirire gusi yaberire linoru nani ali banchete nandike na mange tokuira na tigatora igwa mugano uyu ngira nengo teini ngani manyerete omurai bwense yo nero berira nera soro ngorurwa iga Africa ito ya mocha oberira sekirugo asama tukamange mate buna Kenya aga igochire ororira abarai baito bakogenda ajita akanyora muyoko na nuburai guchia se Kibaki aya akaruororo agacha nande garanyora Kibaki okwana na guchia se umusawo kurukwa Uhuru Kenyatta nande nachicha akaro Uhuru Kenyatta okoereria William Ruto nande bono murai bwense yo Yoweri Kaguta Museveni uchakirie campaign yo chikoligia entundende yokoba omurai bwense ya Uganda asate bire bonenere yo mweli nyoritenga kiye mo Diana ale goteba do you want another rap yani nga noga neti nande mbugie entundende bono yo tebiria aba Uganda enere yo mweli mokongeje yaisani nore shwara kitabu cyanande batebanga tikangirane nande yo mweli metabara na Paul Biya nere Cameroon yali bakinyaruka ya asoke gatebaga mugago minto no nyote bire ngori yale chikura nere bonase orongo rwa Africa obutiro bisimono agateba gakimwakira tata chikura manyagero mwana gwikira gutena gotebanga tata timo mwakira chikura nabo kumanya bono rendo murai bwense ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni nigobona chakirie bene umurubeli bwo kurigia chikura asaso ete asegetie kemo na konyara kwa gakumira nababwata nibekia makia ya National Resistance Movement na nene mono koralianga noale asibali bakurigia uburai bwense eyo tiango turara clip ikikurwa senseme ya Uganda toigwenki omurayo yugose nginchiraso etase embeo mwanchu murigereri clip igira bokero cha senchira yobikiranu Yoweri Kaguta Museveni gasoeta asenjire ye moyuburuoti chikampeni echi njibwate njira yae nabatete tali bawe yakire ekoko noko won ndo chivono chikampeni echi ngubata chirese ngagete the next time etokwenda bono Uganda ndo tete ngwenda tuarenge Albania tuchikora buna ba ekwerenderi AI yire bone minister nona tali Albania iga Kenya tali aitena kwendale minister tigakona kwendale iga studio chwe ngete nando jire diaspora AI kebatindorera ngakingo kora beko muntu gatataiga Yoweri Kaguta Museveni gabwate myaka 53 noyomo 81 years 81 raire myaka irenga gwate na bekale nera tamanini abwirigereti umwana umanya gwikie myaka 35 35 mate ntubona twabera abagaka no ensemi ekintu ekitagete igweto mugaka abwate myaka 53 noyomo nandi gabwate ndoto yokora abaganda ase myaka endere busyo wancho murigereri wikirabu tiga tobutore ari tware kumanyese mambi yabono togenda mutimo kumusini tukoirana chigazeti tochiarire tigoro ya mesa gaiga ritunyara kubatogo tebi nara liare ase chigazeti ile taliane nino setyo nyango encho manchito murigereri aterende na ndemo kwalganya somo rubire soko bwakire chigazeti tokoire ya mase ya moikase gazeti ya inara mayetu abwate twayachutire kone ntu akumanyiriya lyagendete kwene kiwantu nyato kwena tunyato gusanga mangi kondeo tumende ujumbe yao na bigoro wakasi namba yetu studio ya 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba yo mweri aso mtandao Facebook na tore live na bigo YouTube na kunyako gusanga na ntwe iri trende ya nemo.
Soko TV, uboroso bw'umugusi. Uhuru Superstores, iyi ni duka mabongia, eduka wetani eduka, ekoni bintu rwanchaga gucakira, ebyo bwagakibuna, amabati yekigeji, obutambe nekirangi ao. Ayukwerorera na wecorera se showroom yaitu. Chichuma, emesumari, chirangi, chitangi chiamache, nokwa na togokora ngurukwe marire. Ebitunge ty'obulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omucere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uhuru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagajo Uhuru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uhuru omayene Uhuru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@uhuru-superstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyore vintebe. Nugari tiko korubu agachoba nene gusoboke. Ovik Hardware ntubate byonse biryoganetie asobwa gachibwao. Gochakere byoboroso wikebye kirama. Nkoni tole chichuma nemesumari. Amabati chisimiti kwane kyoganetie ntobwate. Nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie. Nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira. Samange tuakerisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tangoro Kwalis Bosibori. Iga no Viki Hardware ego tukarega tente. Uko bari gani mwensi asa Magoria Rinsi. Omwancho Maria Bwen Soko TV igeta sen Gen Soko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekena yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Tini Gongoro Perpetual Machin na nyora Netrobin Gen Soko TV oboroso bomugusi Inyagatani robotamero chinga kichoborere kolende tarikire nyagatari erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguru otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwata abanyagatari bomanyi boisaine bakurwariye marwire ao asokolenga neti machine ichekerero obokore bwito n'ubw'kinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU, NICU, ntubwate pediatric services, ntubwate gynecologist, ngokotole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo.
kutumia Tolichi Insurance au buna SHA, AON, Britam, na boigo Trident. Nigo tugutoka nsemo ya magina. Tuligirenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342. Kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bari qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Mirna nabaribe chinguru. Erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana mayia. Noga nitisemi chebikoro elikogenda nukugani gwechiro. Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao. Nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde. Abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help. Nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi. Nigo tugutuka asama tabekani ageteri ensemo ya Kesu Kisii County. Asamange tuhakirisimi asenaba 0757331085. Kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Samalieta ngoro kwa Jackson Omae, yuando mwalimu Mokonyi, deputy principal at a college ya Liatirimba. By name, I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Nguriole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asinjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikerie. Nigo tugutukame muchine mera no bokole ni bwito no bwokokera. Twakirisi miese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibiro muchonya mera mwesi mwariganyirwa. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi.
chumuligereri aigane nsoko TV murubeli ne nsoko bwakire chitaiga 12 chetire maiga yense moya bona mambia stogo swabona asechi gazeti na soko boko kwana nigo mbwatete gazeti ya The Standard anene mono asbaltebetenga no gutatuara oma abera gosikindi gyonsi kutarengerere kero kwana nigo bagatebe nga e amateyemo hiyo omonyanyimbo Asilieta Bernard Kabiru nigegendete kusaba abanyanyimbo gusaba tende babanyanyimbo kurwa oroboti ruikiranu anene mono koiraneria maega y'umuraibwense William Ruto gukwana asomo musangirekano yomo United General Assembly imense America New York asatebanga nigo Kabiru ale aigasigati y'abanyanyimbo batatu bali basiririe obugima bwabo kera bagendete kurwa obulendi sense ya hiti babateba okorwa kworoboti okugo so gwasiori okoroboti oruo no muraibwense nigo kwaletire obututukanu ase amateyu etana kwa woroboti oruikiranu nga ikabirware bagateba mbana gotebigwa gose Kabiru gasirete gose gare moyo korende gwetera asomukutano United General Assembly sibagoteba nigo bono muraibwense araretinga Kabiru nigaro yomo bw'abanyanyimbo bali basiriri obugima bwabo aiga nigondo chenga omo Inspector General na omuteneli bwelichiko imeyense Mwaton General esechi abisi chibere chianyare ko bachikobekwa ase amaiso abwese chibwenete gotebigunga chirwe oroboti rububikiranu anene mono igoro yo munyanyimbo yo nigo oroboti urure ase page ya kana mugano ina bogwe somera tiga mbwatie chingwana chomongina gose ngina Kabiru Bernard asagoteba ntwe igoro ngiyeko aratokumanyigwa ogokuku omwana ito ose ngumanyigwa ogokuku omwana one gwetera asenchira yo mtandao na koiguni nkwana yo muraibwense kale chinse chia Michael kurumuti nyoga 5 na abere nkogenda ase emirango emenge echiabisi na kubolia ngayo omwana onale konana koegwa oroboti igono muchano omonene gochia se enkeyu iga somuraibwense agoteba nere goteba tigankwane buna akwane tasamangana ayu tigangire libageli ngena ne esikogochia ase umunyanyimbo Samuel Tumbei Benedict Kabiru na Kennedy Nzubi au banyale ko bagosiria ambogi mabwabo kera bagendete konana ubulendi imeyense ya Haiti aya namangana y'umuraibwense akwana ekerale osomusangirekano United General Assembly imeyense America asomuchi o New York chitariki 23 omwaka oyo wancho muligali na y'umuraibwense atoka elieta lya Bernard Kabiru nga negati y'abanyanyimbo balia basiriri obugima bwabo kera bagendete kurwa obulendi asense ya Haiti ase bago bya barbecue bibejete lakini amatega iganka Kenya magana yu Diana teramanyiwa namakong bono rochengi no chire kuboli alenga ngiyako are nchengo manyira mangana ase mitandao ni ngwana yo muraibwense kera atali Kenya lakini kurumuti nyoga 5 uchira ase chia bisti nyinge sana abigondo chigazeti ya The Nation page ya kabere ego kwanera igoro yogo sira kwa ebune batebete rwase kigambiro ngani gabete kagusira he went missing bono nigo akurire kuri gusira kwae emitinye 5 nomo ase troche omona chebi na Justice Mwita aboririe ekigambiro kwene kyabuna kwene na kiro robot ya century ya bene chitariki 5 na 3 omutinyo gocha oikomi aseba igondo che abayibuli bae bagusaba eserikali weswanime enyarige kuba obwene banyare bakwimanyiro obwene bwabo ine gazeti ya The Nation ase page ya kabere nabwato mugano yo ase gukwanira iguru yabayibuli bae abayiko oko sira kwae Benedict Chacha igontagete ndara soso mugano uri page ya 5 tumakwira nemeganende umugano bw'umusubati okuruku Zeituni Kavaya igore page ya 5 asibagateba bono nigo video yasokiwe ekorokia umusubati uyu obakoregasi ya nyumba chinga kichia chomo elio kera anyarte ko bakorolekana kare moyo atarakwa sibagateba ase video iyo nigekorokia umusubati uyu kakorolekana akorolekana ase gorobe yu ere asimuchi gose chinsemo cha Kilimani ya Nairobi bagoteba nigarorekanete
kako sugumu chinse na namona karorekana gago tarera chigiril chiegorove yu ose chichuma chiegorove yu na omoelio akanyara kobaga gotoka gakwete bono igoro kurubekana ngwa korekanete Diana asibone familia yu eganetie enyore oboene bwabo na nemono nigobono abangina gosaba subati bali bakora egasi ya nyumba ase chinsemo alia chinsemo cha Kilimani banyara tukaba bakora ukurubekana okonene na nemono nabo kunyara koba wesomero mugano yu ase page ya 5 Diana timanyeti no manyete asaba swati abao jabato kabago sibichianga bago ikaransa mbabwa tabisi abo manyete aiga Nairobi wose ekera state kero bwate no nechianga otete osibiligwe nabo kogenda kwanyore siba ikaransa nabangi nabakolega asianko inchi nimba manyete ni maitenga ngotoka bari no nyini gali ase binyoro beito squeeze ngotoka bari lakini nabantu bakwirwa bakwirusa nabwo cyabanyora tari nk'ekire kinyinga actually n'abantu bagwituma kwanyoranga na kibese kine kibakugurira umwana amabere na kibagwaka ne school fees na kibakugurira ibintu bya nyumba lakini kwanyora nanda abantu bane ngo batumya barasinchirerembe iko nka mbobisana ukukukwae nabo igon ego torokia ngantu wanyabantu nindo chegaiga swagoteba chinga kichu muswati chomwalio so mumuru mwabo kurukubakari Mohamed yagateba muswati mindo ni garenge omungi na bwitenenerete bweka esingo mother ukiniri abana bayere bweka na namono aswagateba ngakira bagete simya echinga kichu mwalio nigo yabugatetwe bagateba iguni gare ase egetaseni gya Kilimani lakini yakira yachigo ikalituko lya ijuma bagatebigwa ukure igo namangana gusina makweli obututukanu aywa mubwatete umuswati yo ku Zeituni Kavaya nande togendrete asamangana yegasi ya nyumba ebechi ya gatatu aigani ndoche bosiwe kegambero nigo bono igoro CCTV footage gose clip naro kyanya takoba ekogosoligwa ase ekegambero ase gekorokia umuswati oyomo oyo nyarte koba gagoita omwana bwe myaka 3 goika agasiri bugima bwaye swagoteba ese kegambero kire ase chinsemo chiana kuru igoro kyanya takoba gekoegwa gyenda takoba gekoegwa evidence yenya yokorokia umuswati oyo okorukwa Eunice Adhiambo bunanya artikoba goito mwana moke okorukutalia wairimu oyo asigikagie chinsa isano tigere to muswatie umwana moke ukagende mirimo konyara koba gakororekana goito mwana moke 3 years onyo mwana yuko mwana ko musuna no kumusuna asini niga gakikwarorera umwana mabira muswatie agaito mwana oyo igikagie chinsa isato na igekorwe kenigo gyakorekana tabagoteba chitariki 22 umutinyo gatano kabire omwaka bw'ikiri 2022 asiboneki ne kikekire bosyo bw'ekegambero asibagenda tekorokia kuna umwana uyu anyata ko bagwituguru bw'Atalia wairimu bw'emyaka 3 ase estate ya mochinse mochana kuru ekorukunga Lanet estate wanchu muligiri nabo wesomero mugano uyu asenchira bwikira ni wase gazeti ya The Standard page ya gatatu nabe gotugocha ase page ya yintangani ya The Daily Nation ngokwanira igoro ya aborokia ase gukwanira igoro ya aborokia nabo igo wizara yegisemi ase gotebangani gabona aborokia bakari kuwatirana ne serikali gati ya bari ya serikali kweneke bunanko leta bari ghost learners ntonya tokonyoranga ghost learners mbakali skuru serikali kubwatuka kibese ucyasi skuru ngabana mbaro kwanyoranga bana bumba ya skuru no nye skuru cia secondary ne skuru cia primary so kumanywa buna imbanya tabakumerana education cabinet secretary Julius Sogamba nabo igo nanyatika gutoka na nanyatika gutwara okumerana gusoma kutano na borokia nabagigati abagwatani bikisemya county ya Mombasa asabeteka gukwanira igoro ya ghost workers nabo igokubwatwa gwekirese ucyase aborokia gusasi skuru korene nigo batebiringa skuru ndeosi ego chikotoka kibwate ghost learners kuse aborokia bali batayase chiskuru nechikwerura sigitambo kirasabega babere bagokwanira igoro yaba ali mu gochia
okong'anyi wa chisukuru chinde chijabere chikorento bututukano na twaro chino ena aborokia aborokiwa kurwa se skuru eria nyakiore mbabete bakurobekana esaguria mwalimu wabo monene abete gakwe transfer korendo nete aiga gukwanira bari igoro ryo kwe guchi transfer na mwalimu ndebwe nsigo chikotoka kabwate ghostlana sabwa chisukuru na chikwe we transfer igonga namanga gende tukoreka kurase SMR yaje chisemi chinga kibego twalira abalimu gose lecturers igoro litukore igoro mbabete bakorokoro bikanaga se county ya Nairobi nabayigo gwikira boni gatukomanya gwanga ati barairana emireme kyagara batebanga serikali teraikirania amadeni yabo teraikirania abanyari bakwirana skuru nabayigo ase page ya gatano gukwanirira igoro ryo moroberio sha ase serikali yatebete buna neki kubakanira abalimu korende nigo batebiringa ugwakanirwa ko mukoetera moroberio sha nigo korachi kubarina ebinte binge ekiagera nawe no expire iwego cha expire kera November asibate ati bari gukiwanchirana serikali ebe intenenera asomoroberio konyora mangana yo se page ya gatano nabayigo ase page ya kane ekwanera igoro yabali mu kwa transfer nabayigo gutwara boro kyabatayo asiskuru Wancho muligereria se page ya gatatu ya gazeti ya The Standard bono nigo ekyombe kyumu director gose LBC mu director of public prosecution uliotenete gwikigwa kubusio kwebina bono aganetie ya mateyemo ere ese umuchigo sense ya America nyareka bagekoira ni gunkaga iga elibanyareka bakugambirwa igoro yeli mocho yokobanga gumuita umuswati oyomo aselieta bagoteba okurukurosi njeri Rosi njeri ni gotebekana ataite guitwa no musacho ye uyubwate myaka 50 ni ebere 72 years umugako ayo kurukunga Francis Muya nenyaruka yaye nenyaruke yaye no mwanchio ye nigo babangete korwa byo gutaka guita umugaka itu mungino ye na enyaruke itengina na irorango boli kwa igure Diana umugaka naro taite guita mungino ye umugaka itu mungino ye bakubwatira na nenyaruka yaye inyaruka nande bwaterane na tatu mwabo oita mamu mwabo alafu inyaruke nero ne bwati umwanchio ye umwanchio ye isebiara bono amini ise bono inde ni sebiara na mukaye bakubwatira na baite ngina biara kwa igure ke gusieki oboro gibokara uwe bagatebekana nigo bare bamete se chinse chi America na nigo ba ligetie chi milioni sato koena na gochia sabantu banyarika bagwita musubati oyu Rose Njeri na nigo gatebekana omwano yo okorokunga Anthony Mwaura Martin Muya Alex Muya no Oliver Muya chakera etalike mo na mwe goikera chitalikibere cyumutinyo gatano mwako eta bwikirubere 24 nigo babwateranete abantu abatano gutaka goita umungino kurukunga Rose Njeri oyure ngina na ndore ore ngina na isena era no ara gatiabo nigo bone ekyombe keligose LBC mo prosecutor ekoragwa na Joseph Yabwanjo yatebetenga nigo bagendrete kubwaterana nekyombe gya Interpol elikoranga aban ayamate yanyareka bagekoira nigo inse ose imeyense ya Kenya kinende eke batebanga eke gambero ke gwikaransa ase chinsemo cha Naivasha ketenene ile na Abdikadir Ramadan nigo gyakanete korwa warrant yo abantabu gose kunyaraka babako bwatu na kwira nigo gaiga imeyense ya Kenya asabate birenga nigo bagendete kurigereria barorenga ngakibako nyaraka bakorore kinegi akoriro na bali banyaraka bakwira nigo gaiga nande nigo ekegambiro gyatebetenga bone kineke niyo chikoru isikolia sansa open court nande tali ase chibara nane na mono banyaraka bakororanga ngakikia nyaraka bakoreka negende kinigo kyeire korora omu rubekano bw'abantu korekanire nane na mono baswagatebanga kuburu kwa masikani gose koigwere kegambiro nanbonega batebirenga nigo bono omusacho yu inyaruka yaye na mumuro na no mwanchi wenyaruke yu batakeire kubwatu abaretu imeyense ya Kenya eli bagambiwe asoko banga komoita umungino yu na nigo kubwatika nigunga oboiti obo nigo bware koretwa nendemero egotoka ase chinsemo chia mulo mwancho muligere nabo wesomero mugano yu asenjira wikero Diana nibo abantu banjire nibo boli ebesa ngapaka baikeire uko bangoite mamumino baminto umugagoro cyari myaka 52 72 years ordinary riese bibilia tokate abanyasaye gakoire myaka 52 kwamenyire yenda komenta ne bonus
bono no itumo nginogo gakie ntoli goteba nga makweli ntokumanya kiro monte ngakiyaye ubole mobo no butigirwe matukare ngoro chorabuli rede nenganere bosio bwekegambiro tiga egenda kuligirwa nekegambiro ntokunyara kaba tokumanya asobwikirano nega bateba umusacho yomo nigasirira ime ya prison gose ime kasibire na nigobono riboti yo mubali akoroki nigakwete gwetera aso ogoitwa bagateba nigabwate chinkoma asobosibwaye na samagoro na nigo bateba akwirete ase selia ya agakwirete kale selia ya mogo sechera ile ya Kitale main prison abwasanya tukabagotebekana iganya tukabagoitwa nigo bateba nga riboti yo mubali nigo bateba sema yemo nigo yale koroki kale ne chinkoma yende kabwate asanya tukabakubimba na kintu bateba amanyinga sinyitugutara sumubere ekairera omongwano yu akanyara kabagosiri bugima bwaye nigakurukunga Wanda oyo nyartaka bagago siri obugima bwaye asenchira cyobo tutukanu na ogo kukwaye nigo gwakorekante chitariki 15 mutinyo yokianda asabaga teba nigo omoni oyu alenge ase aliyaye ya kiavingia kulende ekeranyara kaba gago ikiwa bosio bwe ekegambiro na nene mono keranyara kaba gakobekwa ase ejera akanyara kaba kago siri obugima bwaye niga bakoro kigaiga bunanya alitoka kubwatwa chitariki 2 akairwa ase eke taseni kyabanyanyimbo ya Kitale na nene mono kurwabwo gochibosiabwo bama bateba umungwano yubwe myaka 35 bunanya alitoka gusiri bugima bwaye na nyara kabaga ikibuswe kigambiro nabone kera ikigwa ase chera akanyara kabaga gusiri bugima bwaye nabo gosoma umugano yo ase page ya 3 ya The Standard talilali batyo jwangwe ko osirire nabakorora nga umuchando chakire koba ekera tukali ko gachwalia se tuigenete nga no tulindire Innocent kwana ko bara somo asigika ora kusamba mugaso mugaso nako korosi mate mugaso n'urugo rw'enchangarare ekera bono chiabeire chinsa isato igabono buna litochi go korumurobelyo okonyora bono mugaso yo kwaso gatiko sino mwana wali gwatale ndo no busibo soke bone kero jagire ko rugo jagosukia kero chia sake ndwekiriri ano muswati naro tere tu timatiko sina alisio matero ziningo tebetenga igaro muoroto ngakio mugaso omuoroto monto muore tatete ko kalimiro Bono abantu bamande bamalisabit gwikira boni ngabiko tukomanyigwanga nibo bamenye tasa konsana babwate 3 hours ko kole mirimo aseritko kayika saa 5 umwasoro letese kene ngiyo barakole ebagote bangano nyechinse chikachikire ego konyoranga encore umuntu tokate abose igana kyakoroko ekera akuigwetingira ngo yakolire ebyebo bono byomire Teba igera konsana as a World Health Organization na baiko World Meteorological tumetusingwa someteri eterio World Meteorological Organization batebiribuna uwonjuliri kwelira sinsemecho nigo kwa beiro muchando sana na abantu bichinsemecho abeire nonye bakurwara amaroire amange yechi stroke kidney failure neurological damage asibatebringa no nyene obokoleri bwabo bwemeremo niko bogo chikokonga abantu bechinseme chano tistan emugano uye na chala igesa urindo chiani no nyena sebicha akamwana nkali gagu nabokorora ebicheyo bunabigito kugoro nabigo bunaka mwana kali kabigiti cyanga cyaye kabugori tichimboli nandumite abantu ba notistani abange mbanje tobo turi sana nande kwanyoranga machitayo kwanyoranga ndagira teyo bakolia barabuka babo chokoli byasara ligo babo soy byasara byabo saa 11 ose 4 bagotebanga 4 pm nari babo soa emirimo konyora mangana ya page ya kabere asega sititi ya Daily Nation onyari wokumanya nigo ryogo chencho ukwerire kuri nande kwira se gazeti ya Daily Nation ase otaranda bosyo obo chenchi kwerire
buna gwateba chinseme chiano ogonchoreri kwelire ase chinseme chicho chia Mandera nense yonse ya Kenya no uboiko bwonsi bwense bagateba ngalire lia onchoreri bono liabere linga igoro ntwaroche umurai bwense ya America Donald Trump ngaite na nae wasometama ichinse chisano ibere chia mugaso ogateba nga enkwana yogonchoreri kwelire nga United Nations yeko na gukwana kerengaki negento kialire nibo yechinse chinyinge na andu murugero yigo chageti gukare abateba ng'ebintu binde mbirororo tokona gusali chinkaki ne chibesa ndona abantu binabayigambaga niri bakonye innocent umuntu soire gasi saa 10 chiga kichinde gaigo bidiarare naleta kurara nachikwenda nse yo motokonyora emeteri igeka mogete use mote nororo litangani emetero nindo chireroro otatiga bono gakimwaso goikoikororo Dayano matete katura practical. Ometra gwate metete yabu. Tiganga tebiense ibi te yabu. Metete yabu. Oro sana. Leone chisane enjiro rakini nende oise koligere libuya. Metete yabu oso ikiri. Ngororo mugasogo cyo mutienyo yo mugusiyali. Echaye yo mapi. Emete yo ma. Bono konyora abono mete roleyo okonyora babugate umurakera. Gwetani emetienyo no ne 5 nebere. Ayoroje no mutore ko takaka twara matayo kabera oroje onye meteralia twasomete bagata dayane eko yiria mataye pi ekirenga kiembure yaje nande yakoraki yasoke musani one na romete chinsemi chia Mandera akora ntebinga alia ezuguma nere nyama yani nga oyanyoro ko yunga na gechokero kwanyora bagate banga 35 degrees Celsius nere temperature side ya Turkana Garissa na Isiolo nande bamana gututebia inga abantu bara affected mono sana boli mimboyo nabo igo ekera bakobeka chinsu nshiko bachigo koli aseki machi tayo burateyo nando mete ebintu bune byo bitagita machi agirika chome togo kora machi tayo ne bune kwerende yo mwaso yo kale gocha abateba nga batwalire stress abamenya batwalire stress sana ikiagero mwaso yo nchiro gocha mbari kunyara bawikirania me robiri yabo yeritko amacho mate gakobera akera ikire ebirengo byemia Celsius bitware tretwe wateba omugaso okobara oika 35 degrees Celsius oyu tata nengera omugaso engera kabisa ogwoka boli abone se kiombeki kioboerere nga abantu bakikonyora emechando ya maruhiro bono nyina macha abuli omubere ekikidi nicho kanjiriko nyarangira kiko kale mirimo igono mochando uri asensemeyo na nabone ekiombeki wataba kia World Health Organization kiliye kuligereria obachanu mense engima yatebire nga omochando no chiko basi chinsemecho nasaye nje bona tindi kuna kubulia serikali gaki serikali tuwayebuliria mangana amange tiganya nyasaye igora chitabu chiao na ayembura gaki enyare kabage gongo kachinsemecho egerenda abantu abaminto baba sako kama nande inyiwe to korobeka nangora asigete tigada arateba edayado okorobeka nangore gwachakire tindi kotebelie tarakini umumanyeta agete iwe tarateba musali chinzana mukore machara teba are kar tukasimigete megamu ngana roje ngiaro mugo tumanelia elitukolinde tuma ndende emininga mwero njakano ngana roje nkonywera macha maene nande tigato twasimike meteka kwa butoire oyo mubatebe twasimike bere moyo bwategende kata moja panda ngapi 2 nana batwa twakaigwerere serikali sana lero timanye tinga nobwato motosimike tora ende kali otebe ngoli no yone njaro ende boniga seito na eno mwana uli mintamo keure grade 7 na wati yo motori no yodi okay ne adi wanjo muligereria na engineer boli ringa ninga bwato moten monge litukelimo lituko oge libagandiri mukachosebeka kebadi tigato so asesemo ya siasa page ya gatano nalimo hegateba ngabono matiangi ni gobona kororekana kumirana na bali bagateba bakobagendete kumupinga ubwo bali bakumwamiriri nane na mona bagateba bono obomo bwa bali bakwamiria serikali ni gobona bubwa to muchando monene na Dr. Fred Matiang'i bagateba ngubwege nubuaye
gochia ase ekiumbeki gekwiruka nga United Opposition bono niga maboria manena abori gwese bagatebanga nigo bono okumira na kwa Matiang'i umira na bwangoiga na omubunge bwensemo ya Nyeri Nyeri Town oyo kabere umubunge bwensemo ya Nyeri Town ke Ngujiri wa Mbugu na boigo no mo secretary general bw'ikiama gia Jubilee Jeremiah Kioni nigo keireire ebyoge koimuki ugoro na nana mono kubolinga ngai Matiang'i aberete asibono iga bali bagoteba bali ase esako gosi bali ime obwa gatagatibu ya ekiama kelikia Democracy for Citizens Party ekiguru DCP gekoragwa na Rigathi Gachagua banyareko babakubolia mabolia manene asibagoteba nga ninki gekogera Matiang'i agendete kumirana na abantu gete bali bamanyete nga nigo bara ababisa ba mono bali ba Rigathi Gachagua maite mubungo yo Nyeri Town yo mukoro okurugu Ngujiri wa Mbugu ngakiemo igari ngo musani amini o Rigathi Gachagua lakini naande bagaika bagatwaro gwatena naka kera kulikana wanyene search post chia because no muntu akabera so mtandao mano niga beire bono korekana kumugikeli sana umurayo yubwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua na Matiang'i bono kumirana na babo Ngujiri wa Mbugu nigentu kiarorekanire kwale tumuchando asibono nyigwete oyomo bali ase ekiame kya DCP bagoteba nga abasani baito bagisi amini ababisa baito bagisi siasa nigo baraba bisa bago bagisi siasa ego ekero kumirana na ababisa baito igongo saliole na Matiang'i na gatebete nga onye gukumirana na ababisa bali baito bagisi siasa na ubali na anda ababisa baito twensi go chestole siasa umanyete nebwa taya ya mange sana nchengomera na tongomera na tole na kebati tunywe chai onyore bagetaine na toldi acha kubuli kebatinga bona yenga yoberete tangasa ngo musimamo uko timu Innocent goso uko timu mimi torodi lakini ndege siasa timu wewe aibuye kama nyane ege siasa nabiko katoko tutaraende break tukwanira mu ntubwatega gebye ya Kalonzo Musyoka ase page 10 ase gazeti ya The Daily Nation ngukwanirire igoro ya Kalonzo Musyoka nabiko okwegwa kwe mambi chuma mambi tomorrow is Friday chuma wata kirikoro kwa likoro kuri tuko liya gatano liya tano mambi Dr. Fred Matiang'i somo waziri omukoro bubarindi bwine na togote gwanga litskoria ankyo ne litskoline na sare uchiare kwegwa bakinda iroke litskoria mambi ekageire nga achikwegwa oburaibwe kiama gya Jubilee bware ngena President William Ruto somora yo mukoro bwense ya Kenya korende Kalonzo Musyoka kune gazeti ya goteba tarigo chikoikana na litskoria ankyo asomoro birio yo bune gazeti yote atari amanganane agoteba nga tarigo chikoikana na ne taranyole invitation yo goikirana Fred Matiang'i nimanyete mbono totuchi kumanya gusino mwana jama ali bwikiame gya Jubilee bali bakoli kama uko rende ligira Kalonzo na atete na ligira tuliruberia kwenda asomo yega bwikiama gya ODM yochengire myaka 20 kurende tanyara kabaga wikira noro lana tuiru mutimo kotoko irana togendera busikurigira yali se gazeti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nogani tiskuru aso mwana warakora ibya asa amasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emero lito nige kugenda n'amaganyo a CBE nguruturo bosombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero
nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana saba no muko na turetera. Ande nko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate de laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirisimia se namba 0722 73 4583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Mwanchumo rigareria Bwensoko TV oboroso obomogusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakoru ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi enseyamo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bomagusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na wigo ntulini chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru ichio chigutumeka asichikanisa nimeiga au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde Nguruturo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwakogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Buya kegemo mwancho muri Bwensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muri Incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwa mbakororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali gosi kubwaterese serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa nigorengani
Raila Puppet or ODM Lipu. Matoyo Edwin Sifuna. Ole Secretary General ya ODM. Secretary General ya rogo saini kuruwe binto kuruwe makitapa keregendo. Lakini nkoire ni maega kego. Omuntu mato gukurageria sese ya ukagari. Egere koge mutuko. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Twiza International Academy Atalia sichisemi choka chikurwewa Kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo Twawere tokwebwere byewa asoko kolebya Talia sichisemi choka kulende nasi chikosoli Aya nkubwatekana n'ubumanyi bw'aborokya baitu nguru turobosombi asaborokyiwa cyumba kitu cy'uburaro cy'laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo Twiza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twawere tokwebwere byewa asoko kolebya tari asichisemi choka kulende nasi chigosoli aya nkubwatekana n'ubumanyi bw'aborokya baitu nguru turobosombi asaborokyiwa cyumba kitu cy'uburaro cy'laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishimyesha namba 0756555986 Twiza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no nyambari bari kubikiza amajinde kyarantu wa the Ministry of Transport bale tabana elinde tobe tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Manchito Molyeria omurubiri Nensoko bwakire kinga kitugende tukomanya agende tukone kiwase kigaseti nkwirana se gazeti ya The Daily Nation page 10 asego kwanira igoro ya Kalonzo Musyoka gutaikirana ase ritskoria ankyo bagoteba bono ababwatani ba Kalonzo nigo bagoteba nga oganyirege kasana gushikoba omurai wense ya Kenya nande ne kinga kinde matyangi amotigere arasuka maiga kego aramwa ekirogo temeti Manchito Molyeria kerengero kyawonkere kigenga matyangi arasuka aramutigera Kalonzo Musyoka ekyarabagoteba nga Kalonzo Musyoka yani matyangi no mokale ase Kalonzo nande nabakuganya Kalonzo araso asubura yobugo sara lige kiroge kikyuburai amane goikirana amane matyangi amane gochoswa asuburai naboigo satebire ngare nachikogenda omotinyo gocha ase mukutano rachikobane kyamakeria gya PLP korende kekemo roberio yomambi agotebanga tariganiri nande tari gochikanyara kawe ikirana asibege gazeti yo kwa naigoro ya Rigathi Gachagua omuraibwe kyama gya DCP asabirega kurwa amachiko amatindi anda tebirenga nigo baligereti gose target yabo yokonyora chikura kurwa sensemeri ya Mount Kenya nigere konyora abantu chimilioni sana na isa tokorende katia keapi ne chimilioni emerongevere kurwa sensemo chikia Mount Kenya satebire buna nachikotaka abantu ebisa kubiribya agikuyu aembu ameru banyare gwaka chikura nabega tebirenga omurai bwobo mobwa Azimio Raila Odinga karanche amraibo DM Raila Odinga karanche koswa abajoin asense media ya opposition gose nseme yabo karanche ko bajoini emirango nego iri
gicha anchira nengana chi kugikiria serikali nabo iko baine kibunango cha bari gocha buna barai asumwa ko liwe chiribubere 25 nibere asautebanga egati yabarai bari ashiko batrara barabunka loso msioka Martha Karua Fred Matiang'i Eugene Wamalwa Senator Kena Seki Justin Muturi Nzoia Governor George Natembea nabo iko na batebiringa ODM muraibo obomu ODM Raila Odinga karanche emirango nego iri nabakuba joini banyare bakogikire serikali kinga kibogera gikirio muraibo nsi ya Kenya ase bikobiyaga ase emerobiri ya Amerika okora gotekirania abakenya chira nabo iko ase gukora ujumi chumi nsi ya Kenya gokonga ebya eno irigagu nabo iko no konyora manganayo onyari wikumanya mange ase page ye 10 onchumuligiriri ase gazeti ya The Standard page ya 5 limo nigo bono bagateba chikura cho obochori gose cha muchucho cha kolekanite ase nsemo ya Kaspool asbagateba nigo chiaroche omwatekano bwa litatuliri renge lia chisegi na kororekana bagateba naro oboibi bagakorekana ni agatebekana ase gazeti bagateba itukulie goro nigo kororekana nigo kiama kia ODM yachete gukora umuchucho bwo kurigyo yo chikurwanira ekiruge kikibo bunge ekiongondo were arenge ikaransirete ase ebunge nene yense ya Kenya na ndari kora abamenyi bense me ya Kaspool tatigalinde igora kara bachete muchucho ni bateba chisegi nigo chiarorekanete na namono bagateba nigo boibi bwa korekanete maiso barore asagateba abarwaniri batano bari kurwanira kurigiri bagari yo chikoba abarwaniri be kiama gi ODM asobochori uburoberi umutinyo 11 banyari koba bakorora na setebe kurinde bagateba nigo chigari chia bari bari kurwanira okoriye kiruge kiabande chia saletiwe ni bagateba omumura bwo somwana bwo oyo kabero mubunge bwense mu yurbono nyagosira ongondo were mumuroko rukunga ongondo Boyd oyo onyarta ko gakoyegwa etikiti ye kiama gi ODM asanyorita chikura chiribu 13 chimibere na 10 aswagoteba ni ganyarta ko gakubwatigwa na Newton Ogada oyo koreti ase libagalia kabere akanyora chikura chiribu 3 ni 53 na ibere aswagoteba nigo chigali chia Ogada chia saletiwe na amachibu ya Unigara letigwe na Felix Ngala oyora leti amachibu ya yo chitaraba chinsa 12 chia magoroba asbagoteba niganya artiko bagoteba obwaki bwechikure chichia muchucho nigo bwaringe obwo morembera kini kerabo ni gazeti ya bagoteba baliki baba baitete na koligerelia chinsemo nigo abamenyi bensemeyu ya Kaspool Kabondo batanyorete libaga asenchira bwikirano gwa kachikura gekogera ebintu biri byaganiri gwa kachikura nigo byanyorete gugwikiwa ase enchire yu gose ase bituo byo gwa kachikura bono gento kiligereri chibosyon kelinga ekiame kigya ODM nga kyomurwaniriro yo oyoro mwana bwa ongondo well Boyd ongondo auchikonyara koba gagakolia ase chikulecho kulende gento getebekana kelinga nigo bono korekana omuchando nororero na ekiombe kiligetenete chikura chia ODM gekurunga National Elections Coordinating Committee wetera ase omunya kirogobo Emilia Wita banyartuka bagoteba nigo bagikeirie okorekana gwechisegi chia rorekanete asili tukuligoro na kulende bagateba na ogoteneni gwa kwa egeka gwokwana na masakara yo gwa kichikura igorende nengente bateba nga nigo gochibosio bachikonyara koba bakoranga kibagokora asibali babwatekanetibwe nechisegi ekyo ni bachikoirire getambugiro tatakora ekiame kinke moire Innocent yana gosikia ke gukurwa sense ya Kenya tumaye koirana sagurio mugano yo ogokwanira one term two term ogokwanira nsiri ya Malawi antarariro murayo yo Malawi Dr. Lazarus Chakwera kawikirana sense ya Kenya no ene chinga kiri cha mashuja chia koleka imono video konentgani to se shere ya koleka neta se chinsemo chia Kirinyaga na beteka gocha nande nakwalete Kiswahili kia sana ekirali kuru speech yae Chakwera mete Diana na abete Kenya na abete buno mukunde kane
mukunde kana n'umurandia ande nanto tumya rigara ya sana ekera gukwana na bete na someti no energy university nkeiga iga agatene kiombe kie chikanisa aga iga chie meika igo Kenya na imanyete ba chinseme ji akitengelo uchire buruburu ali uchire chakwera ngigia monyorete bono urabeiro murai urai bwa wachakete June 28 2020 korende babeire bakuminyokene sana no nere bono murai oboniga Peter Ntsarika korende bono nigo nera betega guchabuna omubui Muthariko matena na arengo murai bwense yeju igo bono no mwaso igo iranete babire bakora migana iga buna Ruto na Raila akiri bonere ochire akini rendere na aragambete bono nande iranire miaka 53 no imobona 85 tana bugate 85 no kijana wa kazi Chakwera 52 ebere bono oena ni robora igo chiase 85 years nande na beteka wanchira na barende nanchira ni tobo buyoyu nanda na okobugwa okwo no bobui no bwabo no bwa Peter no bobu baba te banga na tete kora kolere kiazala atete kora kolere umuchorio wiki azala bugasinya ikiazala lakini era taje tuko pinga sana bakaji ko tianu yanga te bona iga aba America mete mutoko bwati ese siasa yabo na bagokora bagusiba gateba utarachi kuitumo bisa uri membera yao ne yo mubisa aya nekera ba America uko ligikikura ogotwara chi speech irenga ibere obwate speech yo gwancherana nga kwa choryo kwa bomurai bwense na ndo gotwara speech yo gwancherana kobugwa Jeninganje ndike yoko bwa Kenya iga omuntu akorete speech yo gwancherana kobugwa no murai yo kwa Uhuru Kenyatta 2002 ngaikwarengo mwana mintu Uhuru Kenyatta nasogete korwa asama gacha State House yakerariria renge nero rengo murwaniriri bwe kiama gia KANU agasoka agateba na nchiranire kubugwa te konyarekana bono tokoreki togendere busyo koinyora enga kiemo origererie enga kiemo umurai bwense ya America umukuru Barack Obama kerari kurwanera no nyagosira bono senator I think ilieta liriria ya chira sinini inyinyore kirabari kurwanera nere mate America siasa eroro ere y'abantu bali bagateba the elite nande oyonde nere kwanyora abande bagateba abantu abamwamu abande bara abarabu kwanza Republicans mbaga machikorekana barabu batagete kuye agacha n'abantu bali bakwiruka aba America abanyene Democrats ngubuguri bali babuguri bakabande kerabono umusenator uyu lietali yango linyorande kerabugwa achieta agasome speech yaye agateba iga ntuabuga tekeregento we had everything tuakora kiregento onye ne campaign yogo salie lieta tuakora teki tuakora lakini tayari konyarekana kutene ni chinga kichia Barack Obama chekira ko bomurai bwense amasonga akamanya kolera marabwa kolera boligo mwana ominta kolera ko bolingo muntu yo cha kwanjirana ngakiyanya arekana iga na ando chikwanjirana nga obuyi chikura igo kerokorosia okuri yuburai ogotwara chi speech ibere na nonya na aliyo sote nete katro dip na batura banda konyara tura bachere maneno ne bebiyombe urego sina muchere mani bwegento gete kera kwa bwiru go bwenete kwanjira na ndo twale speech yo kareta abantu kubweta ninga ki bono rende nche na bwirwe kera na bwirwe nganchire rende bono nche ngendeka chakwera ga akorete gentekia so kwanjira nanga ubwiru chikura ngona nchiranite ando kwanjira negento kinginjo Nabigo tianko irani gocha se page 7 ya The Daily Nation igoro mugarano na go tebetinga escuro nera baiboli baito bakabere
nande okonyoranga ekero mochando no ene se chinkaiga nabo kwenda te yo mwalimu ntaitengo te bigintu giti tata gusimama ingana neri tari kongoki ekero ro mwana and kere gwatebi abaibuli kwanyorenga tibari ko gokonya mwana utwa nitigori yaba iseke babere abo bari chi sisters bara abana abamo yo mari miaka 16 ikomine 5 nomo nabayigo ikomine emo ase skuru ya Katana Kenana Primary and Junior Secondary School eyo kutoka Njoro County ya Nakuru ntwaro chugali umwalimu nabetiga gote yabana bari goriyo kubeka cyanga bobi eyo mona babigitiyanga ya lakini nata tenso yo ndabigite cyakacha ne uniform lakini umwalimu uriga akabaka kuba discriminate kuba table basi babigitiyanga bobe ndo chiga ekyombe kya TSC ono nigo gietswana ni na hotebabuna ngiachakire gukora ubunengia kwene kyabuna ingetambukiruki ngikiko ko teba ngetambukiruki kiko chukero mwalimu uyu nabalimu bali babete bagosekereria abana abo tumete gusogosekereria mbia lakini abalimu bali babete bakubasekereria abo staff room abalimu barenge merongevere kubachongeria kubachongeria meriri yabono babete mbara bachongeriti abana bali nawo tetinga mbalirite lakini ndo chikiombe gyati asibano kibikiranige gyasokiri nakiro kiyatebiri gyachakiro ubunenge bawo bokwene kyabuno mwalimu yumberero ari gitambo kirasiba tebiri nawe na transfer bana bali tibari guchikwegwa ekiagara kero mwana ikire grade 9 tari kwego transfer no yo ekera ikire egare grade 4 ere nguchiare gukora amatemo ae assessment tamwe mwancho muligereria ntonda batebye kerato ndete kuligeria chigazeti mate una tuikara stema iga Diana kendi gyonse tokora chikamera ichi chituligerete amaine na ande engaki ya hono tomenyete eyeguru kuntichito mwaka yo muguru kungara uru muluya na terete nga agwero ngaro digital ongaro tichito dali kwa ndeva digital ongaro digital chisi imie chibeje tekerase ayo maitara bako genda ase gitutene ine kwache kanyoro muntu agosokia bicha yawo tenga lirikare yagara ntibiti mwateba ntibiti tenga lirikare kwari gwakwe bicha kwaga nyembe tienye yarengo kijibicha jiro chinchi yarengo ogwakwe Christmas lo talenteri yawo yakare turabeka tegara ninje jiareli ogwakwe bicha Christmas kia December tare 25 ebiche yacha gocho mutinyo gatano kera kuanyebire nande bicha liri kwari gwesakaranga tigande yakama buta nasima eri mwarambiya nakoria abatu bakaburaniri so engaki yabono iga okonyore kamera era ndonse kirikindi gyose okora abarimu abange naroche mwarimu nde skuru ya mugusiali bari guita abana iga oyo mungu itara abana baroche fan ngarende bono ngo discipline twalenga abana oyo mochiro bwatira ka clip akona bakareterete aboro kiabu bakanyora omuchando monene kindi gyonse okora morality bone liko borigwa AI ne chiki camera jitwareteiru chia bidiri tobe maiso ase kiri okoro metino enkiri kubika so mtandao lere batebanga no genda nyena kurama na aramire no senti ya gari no mtandao na linkendiriti abantu nebe mbasave ose mbasaveti idero gukubwati gwe Facebook kwenda gari metete benga ekrip kiri kigadiriti chinse chinechi na kila batenga kare kwa gatebi ngonye koro mukunde kane koro mukoreri bwo monene gukora gasi asigete bwesike rero mtandao noro nabo gunyara korokia isikoria sansa munabona gotebia kwara ke batiata tekondwani ngama ene de na teba maene na chaga kondangeli nga akubulia bandasina namo teitoke ndaria chikamera jirijire twa naria chako poa tuligererie page komie se gazeti ya The Standard asibagoteba nigo bono uguchikoba utakeire usebira ubire asomuchi o Nairobi na namono chinse chonsi enseonsi ya Kenya bitakire bono go keyeliogi yuko bugicingero dunda yabotuko bagateba nga basaye bakwanda dunda bako bateba nga bono lende kwanyora nga abasaye mate buna lero mambia bako gende into baguruka dunda mambia Friday bago ande bintu baguruka dunda bono bateba abanyaneme bogani eju aya nje na batri abanyaneme bogani eju batebi gunga bono ni batakeire babe bago keya mariogi
ye meziki bakubugia ase chinsemo ao gose bachikoba bakumenana nelichiko aya nigatebirwe na omo boisomo konyi bw'ikiombe kya Neema Evans Nyabuta gatebanga chi mebogani ende yonse bwato muchando uyu yairwa matuka 5 na 2 enyare koba gigwikirania ogochiko kwa nyamba uchigwikirania igo bachiko siekwa gakitiga gatebiga tali bira ubyoka tingararia Nyasaye neligia lakini okonyora chi estate buna igatomenyete muri babiri ime ka estate umete I don't know nkigia change by the way Diana Musende akitokaro chieberoro talio boro paka ayo boro chera egukwanira njena koigwa bakogi wanju muri gerige koreka na semenyete tinanyora bese nduoro Paga tema yo ni tuwa kadi we kanisa somenyete wakeliyogi igomenga turakora umukimono tibitie kwa gakiru chibicha stari kororekana koro to ni gakobekani morioka ndio sino mdate kama yako ilikuja kuna bahati kama picha yako ilikuja no kwa bahati bahati sana hata wa mtu wa picha atarudi after 3 months akwambie picha zilichomeka bakwani batevi batevi mokegolio bakwani negative yale kuruku yale ngororo Kodak studio yale nge famous onye toko yakira Kodak kego jerubwa kirusi kali onyore no liwo wagete yale tru muchando yanyore ebegasi enko na ndindiri waka efliki yaenda yacha bono burabu wacha bona ayo munga igire kukoye wacha kole white gose yellow ibande byuka ibande ebi abantu babwate bakobeka mubuke birera mubwate abantu mbachete kuye bande byayi nande batebwire bayirorera ibande ngiyasoga tege bande kiya yebicha yayete nande wacha kaupi okoire miaka 3 kamaje kobeke bande mubuko na mwacha leta kinimbi ya mwarenge anyway tugokorire gazeti ya Daily Nation page ya 5 nomo ngokwanirira igoro ya aba MPs ababunge bano niko basokire na kugikirie kiombekerie gya TSC asabatebire buna niko ekero bakorika borokia igo bagotiga bande sikono nyembali basomire gukire miaka basomire university na ndiko roba graduate bakorire miaka 15 bataralikwa nekiombekerie gya TSC asabotebanga konyara umwarimu aguchiko retire lakini ataralikwa inse yekiombekerie gya TSC nyora manganayo page ya 5 nomo asega seti ya Daily Nation tebanga many of them have approached 45 years and cut off is 45 years cut off mwarimu akore miaka 45 for retire bono rende timate sibaikeira abwa bari bwata binte binge miaka yokogendaka na bintu binde mwancho murigire twabekerere kigazeti cyemesa igoro Diana bone yawo nero nabona atakatoyibekerere mesa igoro igo twachuta lakini twatemere gukwana aliaroro bagateba baba akisoma na wewe umesoma nintwe Soko TV kera twagosomere barabo kumanyanga twaragosomera ali asi gazeti lakini naboko nyara kabago gwesomera sobwagare egazeti libwanchete eliyo nyara kabago konyoro roboti gwemeganelia twanyara kabago togotebya aigane Soko TV mwanchu murigeri umugani itokurunga Brian Goli Salimache ni garenchira nigwete nere timati goseto chikomwagara tutume toldi nyigwetere gosenken komgatima bwasirirete egerende tochake ngwana buna twatebete ngo charega igase studio tigatogenda umutimo komoke tukoira no mwancho murigeri togendere gukwana naye manchito murigeri na nchitiga ngoganirie chinga chingia nabo igo batigario byame burigeri byame getasirige tugen Soko TV chitugende to TV ngagenda utuma ujumbe tunyare gosoma tonyare togosoma gaigase studio ito namba ito studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano nande kwira natore tunyare togosanga no mugeni itase studio tunyare tokumanyia amange yonga toskare kuri negenda gosanga naito na turasomtanda uli Facebook na baga YouTube YouTube na bago tanyororo garende tororenga kitoko genda busio asenchira gwikiranu na namondo Diana ni mdoche mbali gete chi message cyabaiga chi message nyike okay tigatogenda umutimo komoke tokoirana mwancho murigiri togendere businaye
Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mukabora ingerango oyechigo sori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancha omurigereria ayabune motitire bwechigo sori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigo sori ao obwekeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolyo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobali yitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi ebikoro amaigerio aito nigakogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigotogotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. magega ya televishoni Yensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788
6662. Eye Nensoko TV Oboroso onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Painapi, kuratiga asa muleta nkuru kumilka sita. Daiga setore iga kuru kwa Ensoko TV. Oboroso bomogusi. Ikaransa toya mutwensi tobwaterane. Una nyore tomanchu no moga cominto. Nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni. Nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni. Sembro comingo magara. Minto mwesi mwenye kitinga semua beta. Muganda gorogeri Ensoko TV. Oboroso bomogusi. Ensoko ya kurusa mata makano. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro asito kumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igoto skatonyegera gende agotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Mwanchu muligereri ne chinsa ibere chabono mambi chita kamera ngebere na isano ne mochi aetire murubiri n'Ensoko bwakire nande buna twagotebetiri tukulia rero nigo tukumira na Brian Gori nande nindo chegaiga oikire no mogeni onde nere toko mwali baga na kwanirie tali ara kiri tiganda ara gotebi go Mwanchu muligereri
Brian ase amalieta alia abwatesiko asense ya aba Irish ni gori minute elieta lio omwana oiboire se nyumba yoburuoti omwana oiboire se nyumba yoburuoti nande ekororekananga omwana oyo najiko bagakonyora libaga lyokoba no murai ne elieta liesiko sana lakini derese studio gaiga oyumbugate igakoro ku Brian Goli omanya commentary yaye orukunye ensalimache mwancho muligereri ensalimache ikira tigango ndamwali baga litangani aragokwani oraigweli ogiriaye ngo bakwani abantu bonse batuligereti abantu baminto bakisi count na Nyamira ekinse mu chonse piense oyo gokwana igakoro ku Brian Nyamoya Goli lakini lieta amanyekaine no mwesimiwa ensalimache igongo boli bochumba linya libali chache yana agokere ku studio gaiga ensoko ono kanyainze monyora macha mayatini gosalimacha because ikona ajira abo bwete kona turubani ensoke iga ono tindi go turubani igonda ketendo si ensoke kegera ensoke ya gatwarira macha marabuze neli etando kire ensalimacha mwa bosayo obogwano lira ego bwate si ensalimacha kumanya tole ensalimacha lakini tiganda kwali bagara ayora abakwadia ora abatelie tali yago bako kumanya aba usiba minto mwabeta koru orogongo rwa Kenya mabali mali mache ngumbu tigamba kwani ngambu ya muri malietane ngoro ku honorable Ogita Elijah chitindi kuchinaba ensalimache kule ngobuli ndi na injobo chumbe bwanyali bali chache kubuli oro bujumbe bwanyali bali chache gakoro ku Elijah Bogita mwancho muligereri Brian Goli kigangie surprise gaoroka nande keraika nanyorojire ne Elijah Bogita onte byoyo numukiarone nande tokoligyo buraye e constituency yemo na mubuli ngiyegara mutarane lakini totaraso agabo ngiyekora ukuru kwensalimache mache kiyayo gasaleti baminto ensalimache liga karatole school ntu abwate kyombe kekoro kuchingororo abaisi botamba ende twabwate tamba abasaye twakaumiranire iga abandu bakora comedy abandu bagotera tukafaulu ase group yetu tukatera kotera ko kuna chinsalimache abakungu babere chinsalimache yani kemanyi mogosoro bagotimbera abanda amache yani kemanyi mogosoro chinsalimache wakara kotera ka chinsalimache yani tukatera kondo babisike bagusiba le beautiful ubwo chinsalimache bono nginga bamwe abantu banyakonda media kotera kukatrend sana gusi kwa trend 2021 ono ngimbe boda yana montago che customer ya ensalimache kongira ono ri kotera chinsalimache ono kopera chinsalimache nganyari chi customer chi anganchira kuza chi ndiye tiri ensalimache na one wechi ensalimache abana abake ensalimache nganyari tiri gatinga kulikana yatari paka bono kaye kana cha kubuji kuranga tabanja samuri tanguru kupani Nyamoya Goli nganyara abantu mbali koli kwa bwango lakini ngata bachi ensalimache banyata na ya prime Nyamoya Goli ensalimache ngubuli chikura ensalimache ngubuli chikura until now lieteli ya bwatrinse ke bono banere ensalimache ensalimache liruwe kurwa sokotera na macha siasa no yandate ko yasali amaje tali to kunyasalia igotokoro chini ndia sibya salikire bono asibabange tebabugete na gaba to kubanga bato confuse na bana inji ntwaso twasali twate yo mwana inji tali injire bune injire to tebuga teli genjire ko genda igoro neyiga okay Elijah Bogita kwegure oyera abatebanga na macha ari gosalia bona yerende njeganga yane aide tata na boruti buchumbe okay banyali bali chache ale ngoro ko Haruni Bogita ando mwanzilisho manene kya korungumbu mwanzilisho manene bwe kiam kya ODM ekyo in 2005 bakubwatira no musiketa to matoko yono le Charles yo le UDA na ubachagete bagote bobe kilio gyake ogororekane nuri chinguru waragera bono mambia sawa na ubachagete kiombekyo nande kera bachake kiombekyo tata bono numurwaire bono nche nkaroranga bamurawa minto mbabwa tigangeria yokoire birandi biri bya tata nche ngatera lende tigansoke geti tominyokani una onde bwensi kidinde geti inkanyoranga naro yondo kale korukwensalima ensalimaji nje nkarro oyo kitura abwatane
kia wananchi baranje ensalimaje nabo ngumubwatisi kibaranganje nere na bakumbwatisi ekina kiki na torose. Okay. Ensalimaje asama tukabwa ngoiga kwarorekanire koba kukubwata ni busana na siasa ya Fred Matiang'i. Ibirengera libya onga ibikurwera kurwabo. Nche ibana jagite kuburi buchumbe yali wali jajo mwako no mwako yomo nimiti nyibere yali. Mwako yomo nimiti nyibere yali. Mwako oja oyerete. Ali nchagite siasa yani. Karna nyanche na roche asendoto no muntu ngise kuburi buchumbe. Na Matiang'i se kuburi bu president. Roche kenyera botoka nyarosi. Ibana jagite kon Matiang'i no Matiang'i atarate bango buri aro o president wa Kenya. Matiang'i atarari sai nyemere mukuru mumbu endoto yangerede na umuntu rabo bugambye ubuiga na kore gasinere Matiang'i ndanya kon Matiang'i mugusio oro asu bukate beke ne Ensalimaje ndiya jagete kon Matiang'i yona jagete kon Matiang'i atarate bango buri aro president tari yawe gaba jagete kon Matiang'i liya tangaste njiko na jagete kon Matiang'i atayo ndamo manyeti ndanya komoro ndanya kumukwana koboko ngajaga kon Matiang'i because na jito kuligire bintu Matiang'i akorete kera renge minister ngarana musacho na isaine ko bigento na ndegente kenene ngaji kuligire bo musacho yebwente ko bigento bwente ko ba nganya konyoro mugako igana isaine ko bano ne president yake ngada bana ya ingo buli wejume kwanya liwali jaje kingo ta na bantu baito tingo be ambassador yo ko ni musacho ye okuru Fred okengo Matiang'i na kio ya ngete bono kengo kuana ingo soka ingo yon tanga ni Matiang'i ne president because abantu abange gusi n'abantu abange Kenya ngibunangaza ni gutaraiga igo baro lina njiko ngo yanda sabantu barabange tindi ngo yanda sabantu barabake agenda abantu bagondo kenza Ensalimaje na byasambugate epic bingo ndi aliminyi ngo minister lakini ege abantu abange babadana yayo musacho ra konye Kenya iga kuru Fred okengo Matiang'i ngi ngo kana na nyali bali masabanga kibabateba nyali bali chachi nyali bali chachi ko babadana no muntu ra konye nyali bali chachi ra bugato mo indio to gambira mwire so abatugan village ninji baireli bageri because ndino makoro ni gutagambira nyali bali. Okay. Kwamba koragana siasa yago igere iyo gwatana nabantu. Tindi gwatana nabantu. Iyo ndokera no mugakanya cyaye usirire umugaka umanga abagaka baito ba maskani umugaka nyamweya. Umugaka kini ebiri bogini. Umanga nyamweya nyachaye. Nyachaye abagaka abatu. Abagaka abambaro siti ngara kwana nyali bali yito bakarose nyali bali yito bakatugira situbanye tigerete. Bagateye banga kimunyali bali yabwente koba naba ikoyomba bwata bakaka babo bakubate bina yaya enjera takugana ni kirege sako nge bwate abagaka babo bago nyuma batara korege to bakubunya bamenya ko korege inde buna nakire igone na so bibona nyumba gete turiko nyumba gete turiko na mwana yo basoli no yo mino nyumba gete bana ba mino nyumba gete na roko nyumba gete na rotari ko nyuma igona esa gusalire za kwegomana tabana no kwata nanda abantu njaka gata yabantu njino umugeka nyuma bagika ukuru kwata naba njaka kukanya abantu bami na ya nturiko nyuma makuru bugeka ntuno umugeka karuga igagenda buguche eka kuruoro nyuma kuruoro bobe kinga yabantu baito abantu baito babwata batagwe kene ngaki ya ntuno munyali bali ndaso meti abana mbajite school bogita ya so meti Kenyatta University na handi kigakora muri to bugite school wagasoma onye mu kujara ko mwemere meyeya aravu abana bari kibroga no siri ngatu bari nari bari chache abana bari to bari ngatu to iro mwako university abana abakatu bari university abana abatosomete ndi mundoke tebabe aravu mwanya gute ngakiye kwikara mu to ko gamberu ugambi bwakire mwanya dana yawe nayo gutogambira mutamanye ndingakiye mutajangeti mutamanye time cyano ngakiyasomete sukuru kiyachiete abantu bamwe abo murabyabo mwanya kwena no bugambi ngaronekero kiri nyali bari jaje ngoligi imaze mugita tarada bankiye ko yaraguri kero nyali bari jaje ngiri baganga kero ngoligi kero nyali bari jaje kire fakati kibwati muntu ngatayo muraitayo mubunge naroro ubunge naroro lakini timbwati muntu ngoli kurwani no nyali bari umidongo rwani batata ne bitinambwati lakini Ensalimaje chingwana chao no batavoigo tware none chinsemo chia Kisumu mubunge naroro ko Shakil Shabil obeire mubunge chinsemo chia sama tukamangi twaroche oyo kubwata diunenya gitali ya Medhill Mishira obeire mubunge abangi tokoreta malieta kurwesemo yabo ya Meru tubwate Daud bono janda taliero umuntu mutangani otaliye sensemo yabusi onyale ko bagaka ko mubunge
abakong taliseri jana abakong tali omwate kole ngane seri jana abachumbe bali babeire Kisumu ali bagorto ure morro banywa metororo bayureta abana ororo bamanyete ekegere. Okay, tiganda kungelia omochumbo ito nyali bali chache problem eroro ntubuga dia banyali bali astora enda na igambu mochumbe kwagenda kwabuka mambia kwaji kumwereze mechanda. Okay, igamenyete chirani kire boso no mochumbe ubwente komenya abantu bago bali bagochorete bagocha bakonyore lakini bosungu ngete nyali bali chachire tukungelia butumaye goso Elijah Bugita ensalimaje ere goteba mujumbe igatage tu muiborwa mubyarwa bwa onyali bali chache ese birengeri biyayo naramororire siasa ya nyali bali chache mugotara nuyu ere gukwana ari amangana aye kabisa uye iki kabuna atagete ngakia yoro chibono ngakia kunyara kwa adapt koba nenzalimaje akara na rigiriti eganga yae nchanyorete ngotebyo muindi tigakwa bang'ina baitu siringi 200 no mochere ne chingende ne mattress inchi moja eyire relief food eliyetakire kwenda Turkana abantu bandi bagukwinjara usimo chere tuli kwa ebintu bikwama ne bituma njyo takoera abantu baitu buoyo bagende bakoreki basimike egendo ngaro nsalmacha akora kiangogeti akwa omuntu obotu bwesuguma ogotebinga ira na mugondo oiroserie ndagera yawo nariekere omuntu agotenga okorete ire ndagera tari konyara gotenga nero okorete ndagera naye kwa ibekere ndagera nganyora ng'isabari yaitu ya bwatanire nere nabwate siasa yae noroche nebwate emiriro na inje siasa yane nabeta atware emiriro mono lakini eganga yane nokokoraki yokoira umuchumba ole bononka ase ng'encho ogoro kirichimbwa chitanchiti abantu bamindu tete nkobori omurario koru umusikesa iri janda asobogambi director kikwe ure koru nyali bali chache no obekiru national government kiagarera goteba arangena ni president kirami jiri tongi achageti nkaichiri chiarenge 170 kilometers wono chia reduce mpaka 36 na chiago totaingo onyorere rami ya 36 kilometers nkai chirami chirichire number 2 chikMTC buna bono ibenu KMTC koru a tongi achageti ereo awo chota banga chibese chia sogeti erenki atakobekera chibese kiagera ngocha chire abantu baito abana baito banyare gosoma chibasari ngwaroche enini ya auditor general a report inga 40 million ya mbeo ya sogeti wanafunzi batabu ya tibasari marieta tayo university chia tometu no echi skuru nchiyo warore egendo kyo mwiso nyali bali na ense yo mwandu kiagera ni ntutogotebe kana ngantu abwatu burabu twarocho burabu no eto bege to muindi yo na singe nchiyo burabu nga tonye gete go sali yake tokamwa ngaki bono ngoro arenge protest vote taringa chanda anchitu yai protest vote nga tonyo gambire miaka ya 10 abana inchi bamuire nga kuika tutware change. Okay. Mwatebere wikamutware change nande ekwamba koreka mutete gutware birengere nande byo gupinga byo korobekana yagaragara mwakora siasa ilimo gutumika emotions yani mo gutumika isia chire igoro na byo gutoka machibu na imo goteba nchitinda ateba ngo burayi borobobe mwateri mugakore protest vote mukarustongi mukamoreta mwamwa kiusiri nga nonye no director tayo lakini tali ero akora appointment yomanya ere no mubungo akogenda parliament achikubaroserie bingise bya machiko na kilike gotoka ya CDF galetera abantu baito omugambi there are 3 roles yomochumi number 1 representation number 2 legislation number 3 representation what does it mean oversight yani ekere tuwa gotumite ogwachete to represent nae totomete kurwe constituency which national government nae talisimba no tali no sibaraj erene county government yari omuntu totomete rogoro no omochumbi nero takire keraba gukaransa ni president no keraba ko lebia salamo omote yo maetenka
ebintu mbisaregeta aba bali twarwanete nabo nkombe ibali utarenge gwanchege keroge kibo director bwa NTSA ongere nyagete lobbying ekuru ku lobbying ngakinya chaya arenge gukora babo kenani bagacha gosoa Kenya pipeline okay ensalimaje inyigwete lobbying muku mubuni atakali gukora bono igwachakira nande gwaswanya libali kabisa no gwachakira abuseino kabisa abagaka ngibaga tedi gwateba abagaka baitu igo bandebe tina igo gosika igesakukia ino osike omwana mino kenyumba ntubugati bobe lakini garo gutwara ubo kenyumba nakuwa yoro mugusio mino gawa ori Nairobi ngiyo gukwana rege Swahili ngiyo itaga gukwana rege Swahili ko Nairobi kwa yo no mugusio mino gwana ngiyo gukwana rege Swahili kwa ro mugusio mino rege Swahili madabi ya waziro mwana minde ngira ko ganda neye ingwa ya bantu bari bali ya ntu bagosa tenjira yo kogenda neye iga bobe mboyi egere go ngori nekyo bochumbe sari kana ta Kenya ora tokire fakan iga nyora tokira ngo bochumbe ngia ngata se jana ka buri bugam tango tukira tonya ngata ka bochumbe sai jana ga itaga tebe michanda tonya akorire atarakora agate yabanya agate yabana ngi banyari bajaje ngiri ngo iro bugambi obo ebinde bitonya atarakora ngujande kubikora kibale jigatonya atararosi ningi kirosi bono twamwaire myaka tete yakorereki yari bono budget tiyo igokorwe kegere myaka meeting tukari 17 togenda election nkyo mujumbe budget gyaga kubeke kegere ne pare koros bwirami igekwa na 3 years bara kiyo mujumbe awu koros kegere tarama yosungura nale awu kubeke kigenda igora ndi gakobeka nande jake etigerunje nande ngure jikura nande jikubeke budget nande bare jikene jaga ndaje kordi nande tige ebintu bila bigerete ingaki yako winyachaye goja bokenga kyabo tongi kipara endi omonda goja tinote yonga ina abantu ngiti ngora abantu ndiko barose kipara tiga abantu batayingi batake to bakorera okay abantu bangeni kipara buta ebintu mujumba de kipara tari para akora tineri bali jatire no moja neti ngenda akora akorera kato ko boli bina ya tukana kisukuru kwa tebati kibaji new model abana baito baso amoro jinda jiba gisukuru cyeto kiba bye kitwale wifi abaka abana zwago so yakisimye jiga online baso kera abana baito ntugitobale bono gisukuru yingiyo kinya gidari jeito kwa abana dana kinya gidari jeito kira bazugwa Mario gato koro inde bidor korete iwo moja sinya gidari kwarange kinya gidari ba ko da Mario goro kware da bantu baje kubazara sinya biyambi no moja nekinyi akiti kada rakubolia mo chumbara acha asinya gidari ala ya Mario bobe boyo kurangiria abantu abasiri yadara kubuli asini neto mago swase inchira kare kwa abantu ndagira na bintu binde anene mono nere ndoche ogukwanira rende nura wenga ense ya Kenya nere se liwa muri nene lya madeni isachinde na mutora mubuni onyore ni kibese kitayo ayo nyenge ense ya Kenya ngumbara bago garaji ense ya Kenya tware deni nabachumba abachori abagambi abachori ayi baguru sibe sabako iruke n'ikindega gutuka oga igo mbaga se no kopa anya bago ko baliende deni kigara nto kwa kana mwana hicho kaweta kuri tax ebangu mwana hicho insala kuri ebangu ngiyo da yore deni ngi tutogere ko mayere deni buna bwana kana acha studios ni kanali egari yeli musigari no ari kiro kanyete ayira siringi 50 chiyai he 20 bob chiyai ayi kibazi chikuru abana abagambi abagondika n'ikindege bagondika n'ikindege bagenda empowerment batakwa kana madeni bakora madeni ayo bangaya karosere abantu kibara wale karaba bagaza abantu bakoranga wisita usiya abantu mubako baye kuchibeza iri bukumi chibaza kiringi za kwaka na madeni ekegero mwari monale nali kire nabwa tumusala Elija egondo che ezalimacha agenda te gosalia machi kabisa agateva gigitali gutumikira gwaka na madeni lakini batese ya Kenya ni wata madeni nabo turasukuma mujumbe onyorenga kichinde ebintu biri yakwaewa na biye byabwate matikira umuntu n'umusani bwo murayi moralia ebe saya ya mentu in fact for 100 million years they value nkoegu to 155 kibesage ekere chitumegete buya okore ebitakeire ngokorereke nko nyarere ko wakonya number 2 asa serikali yenene kwarorire empowerment yakwanire kubantu bacha n'ekindege isano baumongi na 64 bob ayoroche problem teya na kiki okonyora no agency barubekanite because priorities kyakorereki kyabeire kyachenjire ekere na arenge skulu ndo akanyorere help school fees yarenga about 22,000 a reason genzi basokera para
education ye yaba very expensive wari number 2 amalio ngotoka arengi omonge nako ndobeka card eri ya NHIF wakeru mwako mu osoki bes oruari wono igasha as we speak in fact otarakora ko ruari I work because SHA is not working. That is the truth of the matter. Ngwaro jino president ke ward meeting nga maete SHA ye no nyeto kunya kanebwate kasu konya go to telling ere too perfect kwaro so chibesich i citizen chibesich chiaga so ere citizen kwanya go chiro kuzi na chibesich chibekiramo wono chiko minyoka kwanya ko raso umuntu akorusi gusine basi oika state house wagweli 10 ine bribe eitalingo kwa konyo that's a bribe nga ochonga kireku ekura which is very wrong. Priorities chibesa nchiro Kenya ngwaro cheno county government ya Gusii na retanga netaso ko collective bank 178% lakini ngaire chibesa okay mwasori mwarigereirie anene mono buna chibesa chigotumika umwaka nsalimaje watebanga ukanyore ndoto ya Matiang'i ngakie mase mitandao kwa bere go kwananga Matiang'i gabwenete koba ni chama ya Gusii ngakie mugatebe kiama kia UPA lakini chinga kibuna chiona gosuka ntoroche Matiang'i is moving closer ne kiama gekuru Jubilee birengere ya umbire bikuru chinga kiecho birengere bya nage bitanga nango da ona Matiang'i aje ne chama ya aje chama ya nango te Matiang'i na nchine chama yago erinde tokichire mesa ne chama yeto lakini karo mugaka ndangiria gangaransaga kwanera gante ina boni gatiringa kingiya chukuja kwegonyie chama kali chama abantu bakogura omuntu bakogura ndigyo bamurike ajigo murikemere tigandara kuna chasi nini clip kase gwakwanete ate we clip ikingire tayari no mu director na tura igwenga kiyo gara gwatete kanyo mugaka atarakorangeri ngikware goteba na ningigia chenjiria sebono iga ngene youth president vase chama ya UPA eye candidate ya itakoro kuno mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i muna ndiwe chama ya UPA ne chama yo Gusii number 1 chubirite bwati candidate yo jikobole bo president ye candidate yawe kakoro kuno mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i lakini mtoto ketiko kaenda asemesa kujikoroshe coalition tutabwati nyomba ya ito tocheko kaenda na kashagwa chiete mesa eri ya UPA atabwati chama ya atabwati nyomba ya chama ito ya UPA nere kutwale candidate kuna mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Number 2 iko kugenda ne mesa ne chama ito ya UPA ase Jubilee ya mo ya boime ase weiponya gutaka gutusupport UPA DCP ya mheshimiwa Gachagua DAP ya mheshimiwa Wijina Marwa kuruoto nyakoroshe coalition lakini coalition ni ase chama ito ya UPA nero mheshimiwa Fred Matiang'i agoje kuchiere mesa agabwa sago chikochorune candidate yo president na tomanyete kegera abamura babure to mumuro musiri wagachiko iguru Kenya ye chama ya UPA nero mheshimiwa Fred Matiang'i agotena na kuruoro nero because koikati kogenda ne mesa ne nyomba yae tutoke kogenda nyomba ya bande sega na Jubilee twagenda nero Jubilee tebe ya bono ae karu nyomba ya ito tonyone na tobwa nyomba ito ikoto kogenda ne nyomba ito chama ya UPA tukerado ajire ne nyomba ya ito tukoroshe coalition kerado echingagie chigore batebaga kogende coalition chama yo Gusii UPA chama yo Gusii UPA ase Gusii yaito lakini igatuwa chwa kesa uso mugambio iga kesa because no muntu mungaini na ndo muntu go chekoranga na bakenya je kwegwe meremo igoro muntu mungaini gonaro chikiago na bodo amuja umugambia ngwanda na UPA kigarate na manya nkiri Friday bitukuri yankyo na turaito manya ko mutungikere nwariganirio by the way ningariganirio because the member ya Jubilee ikigara bangana inje ngunya pingane ingo support Fred Okengo Matiang'i yari nge biya umwezi Fred Matiang'i ngende Jubilee direct ikiyagara na remu biya bera Gachagua gara ayande nyomba ya UDA atabwatie saiga yae impeachment yae kabagwango sana na takete kare toko ne nyomba yiga UPA to kororo to guchire mesa lakini ngageta mangana yumugambi nanya bugate mambi ni gaje kwa Jubilee ngagete sadire ya UPA nanya bugate agoje kulikera no mukatapa emesa agali ate abana Gusii yaito Jubilee ningo ya Jubilee kandi jaji Jubilee njiri ko woli kura Gusii
ejame gutiko kwa kusina Nyamira ikegera rende bade bineza village ejama ye village bone village yati kera abantu bagusi UPA twali chinguro abantu baje biki bawe gusi bone UPA amangana nde twaje umugamira no banya bakresa kinga gete kanjiri kingia tuja koni echa ejine jinga gi tugwa tuja kwa saba kanya ngituje kubakolera chubirire bwaje bisike nyingi ma igomebe budget iri ko buri president yaragareke umugambi kegera bwa resources yetoro taringa serikali ya Moi taringa serikali ya Kenyatta taringa serikali ya Kibaki serikali umugambi kama niyo nanabe minister igo ntubwate resources ntubwate amara resources ujakoni chama boni ngeko toyerenga kiengo lakini umugambi Fred Matiang'i chibeza kiriya bwatenge kiriya basani bamuchange ajake gundi kana county yose biko hon na jubiriye mu bwanzi cyagana ne bwatabasani tutwara ki ambassador ngitura bone biko tutari jubiri iyo biko cyagoro kuna new jubiri okay bwate kande jubiri tubaga tanga gazi ya korte ne ngakibono jubiri chikonyora obumenyo na amini ngakijubiri chikonyora obumenyo musi na Matiang'i nyaga gasoa jubiri wani jubiri ka nyegero ro jama chini njio lakini Matiang'i tare ngoro mbona chikonyore patio nyaga gasoa jubiri mugaga kana ro ka ngode siri ba ko tana raira kisema left waona segusi na Kenya ito mugusi azima dia nyago tuye ko chino to gochi mugaga na rochi imuta ita implement manifesto ya Jubilee gose ya UPA ekerara nyore serikali ya UPA Zagetiga una kito tena nge bakini power to chire mesa na intu azenye Jubilee go jetu amoiro mutu Jubilee na intu manifesto ya UPA to bugate eri yabo itero roro anye mentie mentu roro ebe buna liki kwa se chama ya Jubilee Elija UPA da Jubilee okora ensali macha anywirete mono amini UPA tigandwe birangere bya njetimbu ati problem Matiang'i kobole chikura Jubilee why tuanje William Ruto kareba bwatanite na Uhuru Kenyatta in 2013 bakaros Jubilee Uhuru akagamba paka 2017 kiakuru 2017 2022 Ruto akaros UDA lakini manifestos chi akarangolige manifesto ya UDA na Jubilee mbira change in fact lenyombe change enganga kerangi munabone nsokere mbeke buluga ngote ngabona tusuke buchia you see again to uru arakorekia onye kabwate egange ngiya yo support Matiang'i tigamwe full charge ye kiama kia Jubilee ekiagara Matiang'i na mokorete gasibuye na kioroche anchirenga mumuro ya singe njan support te kere serikali era nkongu tigana nchengira ni okoboko UPA aki ndobwate post pact agreements na bo UPA go so into a coalition na Jubilee DAPK KANU ne party and that is how our government is formed. Okay. Ande utole sabali yokoyaga. Na igweto musiko soro kwa otebanga. Ngaba gusintu to bwate chikura miaine. You know, egende konga sana because omugusi lero na iguo igaraga ukwana about a first ya capacity ya ticket. Omugusi ya sata jire. Oro kiringa they have the leadership. Yoko koraki yoko gambira Kenya. Okay. Na ndente tagotebia bagusi bamintu. Tibo basakobo na bacha babatebio tubwate kura 100 bono ngano koya gaturi engoko ego muiseke Jubilee ribo ikoyo imekera nkobori umuntu nga wewe unaona aje mtu wa murima kure ingo tawuri bada banga aise ko bamatia in fact nera toko igo ine distraction bata tainga ngabona Jubilee nembe Jubilee yabembe ko ya produce Ruto ya produce yo njeta produce Matiang'i okay bono lende watebire nsalimache murai abwene te gutware saiga yae ibungu obugo iri mwatebire byarorekanire bire ko bakoye bya Jubilee na elijo tebire gabwene taegu full responsibility ekiamekyo lakini tuligereria muske Paul Muite nabwate kiama gya iguru kusabina mbona acha tego kiana na kabisa gochia se Jimmy Wanjigi
omanyete ekero ore ntenenera nabo konyora ase omulima uruga na kwabekera chi abantu baliamo bono musike Matiang'i gukamba munera masaya Nkon Matiang'i bono gose Matiang'i nkon como nkon Matiang'i lakini gukamba mure ba Kenya bonse bakuburi ense ba Matiang'i ne candidate yo president yo mutari bo MC yako tari bo gaba abantu bagwaga ise binaba nabura nyo ndiri kugamba kinite mo message ngumuikirere nza maje ngomonie okay na nje message ngongkerene Matiang'i ngomugure ne irini bia ko kasio kasino kanende egento muligereria atagete kumanya ngelinga nkora gambure masaya munera anya kugamba na Matiang'i nande tuanya kumbera na ngite karansene okay lakini nje uno mwaki ekuro nyari bari jaji manyete mirimo mugakuri akorete tiri naja no mugaga ngumira jaga go mbribe na moni igonsu bugete kuri nkoro ya nimende na ya bagusiba minto omwana yo itense ya mwanjire ense ya mwakiro moroka ngakitogo kora wakirwa amabuta ikiranya ne rubugati tatuwa ni omwana okwerwa obe ambassador ucha sabantu obade na yayo muntu tubugate gakuru ko mwesimu wa Fredo kengo Matia komuna garo kundu bale komuna nanje simi ya timbu atina mbaya na simi tanya ko ngakira ngiti nanya ko ngakira si uranyora chita ibere nkiura matei bono lende nyaro mwesimu uzero mwesimu ngo madena le magenda ipara basacha Kenya yango nyoro busubule abantu ko bakwita abange abantu amanyi ngagaiteka Kenya tukanyoro busubule busubule tubugate na rensa limaje ngusubuka nakora nakwa to bwage ndike sohoka kabisa iganane mnyoka ligia abantu bonze bigia basani siko tutigere gusite nyagoja gusiri sohoka kabisa tara Kenya yengi mali ligia basani obolemu tuligio bogambe eza limaje ngo kwera bali enjera umuntu ndana ugotoke eza limaje ari wanese yeyiga eza libogita ga gusirira njera umuntu ndana ugotoka bogita erinde eva history oje kolika kero ko bogambe naba muramba babere bangu boli buchumba lakini mbakoro tisabali yogote abangaki obo president kora to Matiang'i yo president ekega mama nabutanya na Matiang'i nabutamarole nabutaramoni kan to morokale president ya ndura manyanga kiense nga serikali to bangirete ngakito bangire kegera nkoro uri ngo ito ngo rwani kwisegi iyo nene no mugaka rwane sabali bari to tukaranjera biyamono abali to ko sabali yiga tawe kana ekega mwana ngeza manje tundake timu mugaka ngoro kuna kana nieli mbe muna Musa lakini tingo iko omugate gento kwa kolire kwangaro kirikana ni kwate ngo yoro president genda bakengori to ikana ande ga kana ya kwate yiri nyale genda bakengori ekiana ni ndete korra kale kana ekadile ndo kuna kale kana ni yari lakini mujito kunyeswa iwamba gete na hindi kana okay ani na gete kana ni abantu banya bari yaje bonse bake kana abantu bakenya bonse bi bake kana ngito adigere kana ni tujake kwa butoka kuna Musa okay ayero ndo kana osoto ndo kuna Musa ni swali ya bolire omwancho muligereria Elijah Matiang'i ngo tarale na basani bae buna nayo tara na Nsalimaje Nsalimaje ero negena kabisa lero nga mtabegetia maje kirasia ndabacha ko yangumurira kurwo mutugo oro igo dinde metenga rende gajagire tigaya umure abasani ba Matiang'i barorekanire gutwara obwoba isenyencho kokwa nale nabantu gete bamanyikanete bali ba musani nyarebe oyo bwangoiga tutumeke example kialenga sama gazeti Ngujiri Kimani okabiri mubunge wa Mbugu Ngujiri okabiri mubunge bwensemo ya Nyeri town igarenge na umurai bw'ikema ya DCP rigate gashawara kiri bagikasi getega pakateana kiri umuntu akagende njira yaye bono Matiang'i yororekaniro iranira sabanta yatebekanira abantu abagutarana barono barase kubuguri ububisi bairere kambieli ende bakaraki bakorwani turochinga esabali ya Matiang'i yajakira kwa ben kong buna soire Damascus amini asoire njira yoko enda Jubilee ya chidindo cho siasa na bere tigantumie enini ya esabali ya Raila Odinga na Ruto abantu ambale ngamo lakini egaika kwanza 207 kera baramo ya Kalonzo akatama ngana karosi serikali na Kibaki malls tiambaro ke malls anywhere no to ikaransta au mall nero they must be there koira information inga mbaba ngarero iguru buna ekogena inero siasa abasani omusani ogwanchete ando tagete sabali yago eikirane nabo kumanya ekiagara nabakomo accommodate nonye bali ababi
maitengo roji rokobugori chinsu chingia chitokoli amagaga ebioto kwa ebimungurieta chingiti you know lakini they both exist nandi rwatigara kurukuru nandi rwatoka bugorithia maji bono matiangi goikabugorithia magaga onsi aramu yerene project akora rukirege lakini toike kana nielinga nere president ya sita ya Kenya ekwamba korekana abaraia bangi bakubwati Matiang'i ensalimache mbali mukurigia ebirogo biko mokoenda abisi aba barabisi abande bali gusie tubamanyete abarai baito ego bakwamba korekana kogenda mamincha bono ntara kubuli swali abaraia bangi twaro bagotenena bamanya kogenda SMS elie se keki kubuturu babatekira umuntu atote line bwango igatwara Matiang'i otebia umugaba nekera alinga sumusangerekano yo mubaende weekend ilia eta ogotebanga nabo mokogendera gukame ng'ombe ile kini mubugano imuragire kini muinyorenka abaraia bali gusi kumuigwira bali Matiang'i umaite kwate abya nabarai barasumuga Fred Okengo Matiang'i na bakuburi uga abo bagujigocho na aba bantu badarwese muisime abandi barasumuisime Fred batayasuge muisime Fred Okengo Matiang'i abandi baba bayina kigiti cyo kogendaka ndobwate ebintu bibe abo bagosuo bisi na bakogendaka muna bono esabari ya Ruto tari yero yotigara obisi iko tore sabari Matiang'i aburi president agendeka Rutendeka bono ndoko ndo na Matiang'i tiko ndi barai wana na baberama na gusi ndobwata abantu bakogendaka bachorire tumanyite noyo nabe Matiang'i nabe ne feria tako mwakura kinde Jones igono bwate list ndobwata list jabarai bakogendaka gusi yaito bena kiri ticket choko gendaka na ande ndobwata barai bena kiri ticket choko kuchiko babarai ngari bari jaje na my brother gaiga ndoroje ticket yaito asiri beite akoreki yake ndoroje to kokore kiga ekenge goto abarai barai asabantu barabaki na barai bara asabantu barabaki aba barai bari bakubwatiye murindo bw'abantu abangi na sensa maje akoreki asiri abaiga bande bagoteba nango kama bari kuragira bore itidiga ryabe na yiri cyo kwenda inka azegusi omuganga Radio Okengo Matiang'i tagotana muntu chorire utarakora kindi yose nonye ajiko mwakariko tiko muganga bano muntu tarachorwa rijenini obwate kira chenda chingiya chi manifesto chingiya choko konyo muntu gito onyanya ribali onyembo basi onyembo getut onyenke Nairobi gaiga Nairobi county onyengi Kisumu western lakini obwate rietaligia okay wancho muligirari migotore na ensalimache oyugurunga Brian Goli njo yindo chekega ni ensalimache Brian yokora tayeti ke studio na nigonde na Elijah Nere bakubwatira na kuriye kirogo kya nyari bari chache asabaga ndate kukuruta chinsase anene mono nabasae bagateba digo bari chinguru na anene mono ensalimache mambi yabona bateba nigabwate list yabantu balia bagojikogenda kago sabara bari bakogenda kasa bateba nga ndebwensi okubwate Matiang'i korwa sesemo ya gusi ni gakonyara kaba gakogenda bosio nindo chegaiga ensalimache mate kwa kili mtandao ulizia ensalimache ni nani amemufunza siasa gake oyo noyo mukobol ingoyo kwegerete siasa ensalimache obwate siasa nyero mwalimu political science na agorete political science yali sigaragana na National Polytechnic egotoka ali Western sigaragara National Polytechnic ngoso mbale political science na boko bekini university kwa ruoro aboko nyora kwa nakakora ne course yende ku life skill njene critical thinking so mate 3 types of people passivers thinkers problem ngire ngorake uyu mutagani kwata bagurwa passivers thinkers na problem to what 3 types of people abantu batatu tubugate tubwati category na nje ngasomera kwegera ngakingo dili na kiro umuntu okay abantu abonsi none bwansi ngobera nena bango manyamundo kinde nere naruga na bango nganda samatanga na neme kuta na mayanduka kimwenda kutumeka ambantu kingwa address emeta amatanga agobete bube ensalimache nyingweto obo gari bono gari ere ngakibona awikobe bube onya gusucceed asinara bono gotulia onsi amatanga ino singobo rugoro ramatanga ngo kuona bya naso abantu bagoka ari ugo sega kwa sari ari gono kinga kire ngakibona bari abantu barane problem
abo ko na problem onya go soro kwe kesi yake ona bete problem kama ngana igango serikali igo kora mu aza kora so ko menya n'abantu mandu kiuri na bara waso me ground mundu kiuri ne oko menya no mundu gwata no bako mwa bwata bure go naye ko bako elindo bako mwa boso wako nya n'abantu professionals na bara bo iri kuna professionals kira igo Arsenal ko na ko gendo seri ku by the way onseli ku ngoseli kuna ira na kujia wa gura ni libaga wate wega o mai tese na chire ni kono ba kunyara konseli kento ba ko korona liko because yo ba konseli matanga no agwera kento ba ko no konna likono lakini nya sana sinitine sauti ya nenga lirwande likono ngatena ngati abantu ba minto ogukona ko mai se ya mutu abo abantu ba minto na yabundi ne likono na bwa tero ngoli ane muko nganjira ndo ngoli abantu batebe mwe rongoli yawe complex woli wa yechenji akabere siringi 300 egina menda 100 ya matiyangi nama mura bali wewe chumo mwe twabuke kabanyoli chinyanya no bo tuwesu kuma na bubwa menda boneko bantu bito kabanyoli chingini bakoleke basimeke oyimo tena anya gaza kete mwe siasa na bongo mwe egandro te Kenya sekona wati soma historia abantu abantu ndo mungi ka soma history igoko soma history kwa manya ngore to mulembe Kenya kwa manya Kofi Annan ngi akorete kwa manya abantu ba faitire TNC iteka kana Kenya toro rango ya sirira baseredia mukoroni kwa manya abantu basubitu echera kwa manya utinyo mutu wetu ye bakabo ngiya ntwari ngo kero dinango turumu bono nsalimache ubwate chipeji chinyingi nando watera abantu bali batatu aye bono igasure ne koreta abantu amagose no kwamua bono abantu baitu gwika to bareta ama bali bakuigwa abata kuigwa kyo bakara baro mwezekero nuwa korosi ubwato ya abantu baitu rosi ubwato emburango tuwerere toigo nande ge gutwa abantu ngosira wori abantu bagasiere ege ndo kaza ngo abantu baitu na ya bone meri mega sine koroso bugita lete bigito kurwabo endali matrate mesumari kurwabo amwana mu nzi marati lete ikira magurwabo to beke igura abantu baitu bego batebi gabana korai okay kega to si ubwato emeri yige nene embura yeto yego nyagutu bugita to ko isiko ekira kinga donde bugita tari gona bali amaje ibaraga na bugita to ko isika semeri okay ekyagera toigo geko nyagutu kuira ne abantu abandi kugenda barika abandi kwengenda bari abandi straight ngo baita jire okay igo abantu igote abantu bugita aye no mumuro bwoko boko we salimaje ngera boro abagobori bonu maite unate but there are three kinds of people perceivers, thinkers and problem solvers. Oine passive. Okay. Agoro nga bochoke machoka akobo ngoboliega ensali mache. Urabo murai no konye serikali yangainira abantu kulika abatureti baye gwachibese. Aba na serikali yangainira abatureti baka ruchibese. Motureti nje bona ni motureti naje bukona. Tubwate biyombo byaba bya serikali biko kolegasi. Asiko jakero mo chief. Wacha assistant chief jakero mo assistant chief wacha mo chief. Wacha abasikali baka kwaita wekero CS watira goje wendo gutulira. Abatureti n'abantu bakarona kiya abagaka na beke nyoro tukatobe bakarengana ya sarikire baga. Okay. Abantu bwete gwakana abantu bali beke nyoro bajore tenga kiya abatureti abegango tukonya bali gas. Itwatura rie meeting eri abarangiru bakugamba abantu bali nyuma kataranga kugambe kesi babeke gende mese bakanya gusukira goje mutu. Oyo mona arabateba gakitimbu ati amange selicha bugita. Ensali mache litangani. Nayo uraho ni honorable Matiangi gose nayo uraho niwe. Ekero urabe angena Matiangi. Nandu makubuli ya kabere ubuli Matiangi ne hotcake nationally mobera angena David Korugusi from Gusi oyako mobera abateba honorable Matiangi ni gare hotcake nationally mobera ange oyako ku David Korwa Gusi Kisi town abateba Matiangi gare hotcake imeye sengima abateba mobera ange igorende nayo urao ni Matiangi zina urao niwe ninje na oni Matiangero igangirwe renje tindi kwero ngitini tubadianga dawo chikongoni because ngota manyitie salimaje paka abana basini ni abana basini ni wale school bone bago chage school bangere kukwana
oiso kuba bori na omojumbo ino nyali bali chache ngo kupinga sairi chana ngo igo ogerira abanyali bali barore mbago zitenga bago dinisa limana. Okay, yorere de agateba Diana na Innocent. Good morning, oyon clean kwishe. Kiani walibora agateba nindigere timurubeli kwani ensalimacha sagateba. Oh, ibirasi byatebe kirasi kitoche tukirike Ensoko TV. Mbi yamono clean kwishe. Tigandigere libali bali asense moyo mutandao. Gekogera ndoche kwa retire chinsase chinena. Bugita yabateba mbaje bakore kesi kiyo. Wata itekura bajaka edomu mura bwenzalimache sega kiti gadara ligerelia iga tugende tukwana bwana ekirengera likiao kwarabere gukwana sana go criticize yabageni amini abarayibale chinsemo chia serikali abakubwatira ne serikali asoko genda amangana empowerment na bintu binde na ayekero we empower watere 300 okuru Tenero inje mpole ane nguru elimbwate geranda abantu bakaigoreza nikangaki nangoja gutwa na nangoja gukore genteke nene bitani because ndabugati ngando kilingoreta kilibwate munabona barayimba genderete gusi bawa media yaja gere mwisi mwa friend madianya tanga stengo boli aro prese binde bimbi ale ngokuru mega pi totally amana Yesu Kristo lingo je kanisa iya Fredrick Yogembago teba kwani ensalimache Aya. Naro gego koro kwa Christian Mora agateba Christine Mora agateba kana nimbuya ensalimache tokonyo otoire asensemeyu ya Kanani. Mr. Elijah. Norocho yo buna wakachinsase. Ere gatete gasogete. Siasa yago ayo kwamba korekana otuliete. Ngakyo kunyara go komenya ne ensalimache bono. Reason nelia. Na nje na bwate siasa kinde sukuru university na renge muya mon lakini siasa ngia lakini ande kanga opportunity yo komenya n'abantu nkamanya nga oyo uchiza siasa inga kinkomenya nere oyo uchiza siasa inga kinkomenya nere okay so nakiki yokorora ntuliyete nande nje ninganche te siasa ni lintali koroki siasa ye nere gokora ebintu byaye gutakire gwa taro orogomba nalia ebintu bya so imenya tenera singing number 1 isali maje na bwate gift utamo uli omwe likondo insira bekorara number 2 aro mulemu unanchi nanje no mulemu abole mubu obokongo kyaro tali muntu turagende sabali ikegati acha gotanga na oboire ya okay otukura ensalimache kurwalangata kuru kwa Jacob Mauncha agoteba ensalimache is a wise man na batakera ulibaga andagoteba goli igo ya bono ai Mr. Brian ndakakiri Brian ndaratigara gukurageria ensalimache gukurwana nabarayi babugate obunyamasi bw'ikibesa babugate lieta naye bono lieta rindi kwa yali agachire ni ensalimache tabo tana yali agachire na lieta kwa agachire tubugate nengo ere isaine ngakibono uchi kunyara ko bagukomyo kigeti nyali bali chache nenene injina nasomere story ya Kenya na ligere ikinse chinde bakati president chinde cyaga to bugambika kutira abataka abari babera bakwete bagora abataka na akumwaro bagambi Kenya abakugamba bato bwaza kibesa Peter Serasio mu assist abari kibesa omo jumenaro urwa gorete egari muiriki ako na boy muiriki na abari kibesa igo amangane kibese impol muiriki mangane kibese tabugati muchanda kibese ngokana timbwa zibe kimbwa kibese obongo ibia singingo ya bantu baitunga kibogwenda gokora ngingi osobongo bwana ngiyo gokora abanyarwanda gora bwati ile project ili yayo kana nabano butubwe skuma ngujana nabwati kabisa nara na kya bantu bagokwana kera biko singo ya bantu baira ne mugundo baremi banyone liga saline ne kuruoro ko bwa ku iliga salisi nini kwara akeko rangu bwango ngani nomo ya besa tinu jikobana timbwati besa kwana nyi dina wana yibe siaga resa majira ya ronde Nairobi studio tali besa ejo siaga ne birengera no botenengu birengera limbwati gatubwate rabu digotole ne salimaje inje bono ngo struggle nde kumurangiri Brian Goli astogenda te kukwane semambi yabono ne Elijah
Bugita aba bonsi n'abarwaneri bakoriye kirugo cy'ubujumbe asensemo ya Nyaribari chache na nene mona sibagoteba nigo bare n'icinguru cyo kikoranga abanyariko babakwira uburayi asensemeyo na nene mona ibirengera libiya yatari kwebisekera ko birwa na nigagendete gukorera siasa yali tungete chinsemo ao nindoje mwendete gwakya esimigo jese studio gakitingo nyara kubwata lakini rende genda sensemo ya WhatsApp ubeke kerengera likia goro ogenda sensemo ya Facebook na aruna boko nyara koba gukubeke kerengera likia goro na sensemo ya SMS yese namba itere 078866969663 6 nigo chire sano mwali ukolirisa to aigane nsoko TV murubeli nsoko bwakire mwancho muligereri na nagotebia nigo togendete kunywa mache geko erensali mache no eregaiga Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuru y'Uboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana w'Uboroso butingu bw'ikisemi asekerengo g'efees oranyale wakana abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokirwa bunakigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokirwa ntubata inyumba cy'uburaro asabamenye time endagere yaborokiwe baito nigere eyebirango biguru tubate birasi kuru play group up to grade 8 makogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Onye kubwatari iboryo, obosemia, gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV, twakeresimi ase namba 0788666663. Gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV Uboroso bw'umugusi. Twiza International Academy atari asichisemi choka chikorwegwa kulende boigo nenka yogotiya borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolebya tari asichisemi choka kulende nasi chigosoli aya nkubwatekana n'obumanyi bwa borokyo baitu nguru turobo sombi asaborokiwa cyumba chitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tukutuka ime ya Nyamira County twakeresha so number 0755555986 Twiza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no nyambari bari kubikiza amachinde kiarantu wa the Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonyenga kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society.
mwancho murigereri aigane Ensoko TV umurubiri n'Ensoko bwakire na narabatebi nigo togenderete gukwana bono na bari babwete amagani yo kurigyo ubujumbe bwanyari bari chache na nene mono nagotebi mwancho murigereri gombwato muchanda sana kumurangiri Brian Goli senye ncho ere gamanyikanitini lietali yali korukwanga ensalimache na anene mono no tule nere Elijah nere studio togendete gukwana nga kito kurigereri igoro ya siasa ya gusida nene mono asaba gukwanira aliyatungete siasa chichi nsemo jiri cyanyari bari chache na nene mono ndo chinsalimacha abantu bagomboli aigagaki tuanjere uteyigorere line ya studio tukwane nensalimache indo chege goyo magotebanga Ensoko bwakire uyo nere Jose wa Madarajani Ruben agoteba kijana mbuyakire tebya abantu kene gusiya ito ntoroche abakogendanka kubwatekana ni list yawe korekananga bare bayeroche ngaki abakogendanka na nigo bagoteba mbanchire bakwane igonye nkururi baganda aruwe asaba ntange batatu iga na bagwa kesi migochese namba ito studio 0788669696 6 nigo chire isano mweli ukole lisa togo chaka na 0788 na ando beke 66 na ando che 66 na ando kole 63 egere tunyare kuba tukwana go cha studio igonta etemba libaga na nemono okwane okuborie kintu kyamo igagioka asinjira amasikani egere tunyara ko batugukora umuruberi tigango ndara bwate yakiraiga Ensoko bwakire ngotogo kwana nere okay chanda aende nyumbani kabisa bia mono tako ganyere gwe komanyera bakatebe ngambia mono uyu nere kwigure kuruchisa mu cyabo baracho kororeka ninjiri yago gere ground ngambo baracho Elijah ngaye yakebere Duwezi nabagamba ibitagaga umugambi abiri umugambi bamwire yandishege nga obo president oyo gocha kororoka nutanganika nero kwegwegete yara kora tole ngurware 300 jiya gobwato gorunde empowerment yawo ali platform online the platform chi online tigatira iguno yongia okwana mambi yabono Ensoko bwakire ningo to kwana nere ngaiyo bere tatu sinyaine utare ndere nsalimacha amacho okorire nama etesa material okay ande no muremware umuro insaya magana muremware banga cyanda nabaje cyo kumuyiranga asaje kwiranga okay nibirengera ryo hari umwe ndo muyake nere abo yoro nere bakwatana komana bakwatana na matiyango ba mundogire igo ache ne candidate yaye yobwe musiye nande hari yo mwe musiye we candidate yaye achikotana mbabu atikiyama mbiya mono mwancho muligereri nindo chene gisimi kigenda te mbiya mono asema mbiya bono salimaje kwamba koreka ni ground kero kinu kaveta abantu baraba wakachisimi bagatamba kumanyete bagataba to basagocha ne kiama na boko genda no independent individual umwe one nilinje ngenda ngimbe bora liye ndi tokoro abantu ne liye bitana bate koro uze yije umwezi mwe bogita bari yanga yabo ngende bate nyali baje ni change change omo india and so bogita no nabasaya apart from gataba barayi barobisi bintu bagokora mbiribiya ikintu mubangere te kikokorera umunyali bali chacha umunyali bali usikorige lya basaya bange ibintu kelage tina ideas for example Salimaje ngo ndi ale pigpig menye ku stage abantu baliriba uko ba 200 obabekam obabeka sekyumbe obabuli inkinda abakorera kibesa njiro cy'ibyumbe in fact tutanya kuburi cyo uwezo fund
ijo mujumba ujo liweka. In fact ni nkwana I can confidently say chivas cho uwezo fund chanya liwali chache financial year 2022 2023 2024 2025 chirojo asinge njonda atali kobuli baliete warode lakini chivese chingete chikoba njiri kwa bobisi mujumbe Nairobi at the powers nkitoko bekere representative yo uwezo fund CDF onye njiri at the powers onye njiri ya service yo mujumbe they must pass through where omoni ni ali personally kwa nago chi apply na chi apply te kere mugusi oli aro orenkoro kuri nyamira ngachi apply lakini ngarealize ebikonga bibekirali no mwana bumuntu mutene ngubeko right igo chibas chirinji bikiri for youth chibekire for abantu so number 1 youth groups we have so many youth groups in Nyaribali Church and who have ideas mbaro bako ni chingoko mbaro bagwa kama toboli ndubwateke nanti mbaro bali border mbaro barabalemi bisuma mbaro basoire digital space whereby bako igora chi wifi hotspots bakora egento ikorukunga I think Simba I can appreciate egento kekia yare letete kia jira ya konyira basaya banyore digital skills kwa mayano gutumia computer wakora online work egento ya kabiri sensitization abantu bamanye ninkyo mu cyumba takire ko bakora biyamano ensalimaje kwa rosiri umulindo abantu bachakira bategerera bamanyire siasa yago neyo kurubo tubweje esuguma abokuru no bwechi nsaga abantu abanga kibono chiko bakonye gekogera amwari wiri tuko nabora anyore mambiende bakoire libago chikubara endi uyane yakwanira byasa yatabira abantu bito banyari bajaje mbagwenda ko mwere kiyo wagenje bakurubensu tali nenjo kwenda kwali gensu kwa baleteremeza kwaje kubasara sengi 200 ose kubwate byombe bire nyari bali jaje abasayo bekamo beketubwate chugodi sitanyari bali jaje twatwara kiyo ward ubarajo ward ki central ward ibirongo ward kibatwara kiumbu ward na ibeno ward chi ward ye chigota na ya ward ya ibeno iwonda daba sa bonspi mbagorire masini chiwo turage bichuju togora asito kubeka chi masini ejiga arabu tugakuri yabasaya kuri central ward tobate na intu abantu ibeno masini tobate turage bichuju mtoke mtura akore tamwe tobaturage bichuju bitoba ya chingoko mwende isiko muturugiria magena aba aitoye kwenda guturage abande kuru baraje tobari batome bari market abako ni bichuju birisiko tobari kuri chichiro abana abaito bawo nicho chingo ko bichuju ko chisuko abande bane bazo bari kuri magena abande bane bugirango bari kuri magena umuntu rero ko myara ko nyesa ko nyomo ekeka kwa tinse ichi igaigwe kanga kana kora nyora magana yetu tuje guturage omorigebe omangete kira lige na koreta esiringi okoreki onyori omuntu amente mo buna kuri magana mage tema buna ka osi faita ora ndiwe zijebi ombobe koro muza iki muri bali rabo muta karibu za amazi bagiye zuguru bagasomo bari skali omuntu mwe no ema izo ko nari majini yo gujweri mete abako be bundi ngiye kwanya kumurango kwa mwazi 200 biba ko muri masini yo gujweri bate na yaki ompekega yambaye masini yege koleki bako nyimetere ngakibono abanta abuye ko kwana ngakibono ukikonyara mate mbara bawo kwamereri abasa abangi bali banyore libaga okonyora abasani baye nabako babeka busyo ababandi maybe bari kumupinga mwe ndabona bona gukwana ngambale batali kwanjira nesera yawo ngakiyo kubaso inyumba boli mwe nane kumenya muntu tari gombi because ndagera abantu bagombinga na bagonto because ozo ko twara banda abons biba babo egasiga kabere ko to kumanya asijuru jawo jibabe kiberete abako ndwanyese gibakonda na funko mali kumanya na abayigana bwa bane abambali ba none ndere yamayo konda ndere yamo ekagera abantu bataki kumanya ki oyo ngoyo rameza limaji erinde platform ya eta aforuwe anyoleji followers abantu ababonsi kiko irubuga bya nayo muga iwo kana sense waje orukuwa ni abayo munyali bali
okoro mine rwali emeri eri ndoje nje umuntu uri ara no umuntu nango mukana ono umuntu ndoje no umuntu muya kera kwa muri kire mirimo yaya bwate mirimo yaya okabuka okora kibeze cyo bose yaba abantu ko rangiria abantu ko kwasera watu mikanga 2 million oralika abantu rwali jaje bibite ko batene niki bari jenya rwali jaje ni butambikira umutenyi mo weto mwakira bara biga maru sikiza no roi ko bakana irukumiru kibeza ji tigango nyiboyo na barabo bwo moelio uyungo tegere mambi yabono ensoko bwakire ningo kwana nere Kiayeli ogirie TV to mai kwagendera gukwana naye dibeke se kabisa Okay, Elijah Bugita nere nara model yango boene. Adike kwe bacha maiga yoyode. Mabula tena magenda muzio. Na igo biya ezalimaja ga ndeko boost sauti ya Matiagi. Mbiyamano tigambuga toyo rabo mwelio alo ensoko bwakire ningo to kwana nere Chisa mojanya mira county ya sako kunyamaya mano vicheta kwa tawa sawa sawa wango ki ndo kama sima wa tano amora na ki mnava usio to wele to chamo anje wodi ane anyamaya kana wonda to mumura no yugo to mumuso kabisa na ande nyo mumuru kwane kana no ine mumura itra anya kutume kabuna bono esto kere bono kenyi te abo yete no bwatari bagango chiore ko choro mu MCA matukari bosio iga bwango iga amatukari mutu amakeyo na kinga ta tinda tibona wandu wadu tungaina aga nga tingo choko kwa tere to chiko gore para ke te bucha sa sikiti ga ona to mundu no yugo kwane kere na ki mi atatu ya ne kwa ta nere okonya wana ichi wanya mai Okay. Omwanchu muri mbia mone ibine birengere bya otali bya nsoko onero bwo mwelio tigatukwana naye hello ensoko bwakire are nsoko ati bwakire buya ningo to kwana nere uyo mochokoro nyando ka waikire kisa mochi achuja ga kiambu mochokoro nyanjo kambi yore biyane kasita bwakire buya kuyambalire sikina moko nyakuja mangana une ndali amaje ndali maje ni nyanje omo muro itirango akore to omo kwende bwaye buya ndoje anabate vision yama okay mbuya mono tigebe yo mweli mwanchu murigererie hemambi yabono mwete twachagete kale wikira butindi kubwata chinde tigatokoro muroberi Elijah Bugita kwana ngo naba umusauri gusi na nene mono okwane no mugusi andonsi asaberete kiagara gwateba ibirengere ni byaito aso musauri gusi no mugusi o minto mambi mukutano no karo BODM oiba uchikora to muskira irudinga lakini ntete monyore abasaya ba minto akere bitali bya serikali ya Ruto byare nkobagwa chi minister amabaga chipara chance pichire tu roche intubono tuarangere gumambi toa gusiringi elibumbiri go semi totere iga inara magenda okay igontete kogikeringa aye onyo goko wende stadium mweri genda ekalichi besachiri okay lakini onyorenga omwana era twasokiria sobo president akurukunga Fred Okengo Matiang'i okay mo basakweba onde taba ngaina mo ruana mo itana inukura ragera lakini mo koruo motebingo umosike Fred Okengo Matiang'i na president ya Kenya biyamono nsalimache ibirengere byo mwelio
imantara kuona mwangana bere okande to kuana tigana kuona ikindu yana kuanire ritukoli yankyo rairango gana ari kisi stadium go serekea miaka 20 years echama ODM lakini so maade bogere abantu bamitu bagusinda getemba tena nyamia mbadio okobire chibesa kia serikali chonzi na chibaga go sereke lakini indu mambi ne chama ODM abagusiba minto tojo sereke ngiya ko gara kanya matia nyata ko buri president ataratangaza ngiya ko gara raira atari ko neto mukutano yiga ODM gusi ko to kusaba mugavano itona jari kuri chama ODM lakini tuarara mugavana abangu bajari kuri chama ODM patanya ko tebo sina bajari kuri chama ODM baga sene ko colleagues tamo colleagues ya because ko to jomune chama ODM ngata ko tik eta iyor igongo sawa bantu baito bagusi mambi mosoke asobonge mote gira ile kenena ya mna tuno mugusi twakubuga tisirie myake menge ekiega mna nje ndugu yana ya bituri sasiri tukuya maandamano saba ikiega na iro nyatangazete agasira abana baito basirire batarakanu wona kwebire abana baito mara baito bangetwa maandamano bajenzi kibesa babali baba bacane kita abana bataratoka bataraye kukibesa kiyawo bakago wagira ko sereke chama ODM ngigwa kolete no mugusi kako batebina obarete ire paragete obarete mu bodo tuwarke bare ekiega metinye direte 17 twake chikura na hizo kama kibesa president ndo tuwera boniga kene ndio kila kore ane kaza senda ya jagete kisi county ya Ruto igolete leti pira kitene ne kurugo kitene ne kurugo lakini wako leo bisi county government kwa kajua sema ya jaka juzi ya isile kukaraki ko isile kuera kene ngeyo raira ataletere gusi nane abagusi ba mintu tarere to jakuri abali mu bwa kigasi moko genda mambi kene kigasi chain biyamano nane tebya abantu gusi no muntu bwa gusi ogotwa direction yukurangira mekutane ndeo igako ko mwezimiwa Fred Okengo Matian nabara ibaito bagusi mwe murata ke musikwe kinga kijiri mu kule kubulyo bulayi wese siko mwana ito gatebire ngo buli aro president dutagetie kera ndo meta mu gavana Simbarati nate to kubulyo president kala kuri myaka ya ngakira gani abara ya abantu baguseka ko kubulyo president bago support anya bara ya abantu bagusika bara ya abantu kwa tebina Matian ne ro kwa project na inde ngoko da wa mwesimu Simbarati unakuwa da Matian ne project kwanje mukutano ODM onye teneni obangu mukutano Matiange stadium oranga kia bantu baracho rabantu ekiagera mangana iga ODM mugabana ngo gukorani nje ngogote buno mukijana kiago uno musanyi ogongo batina amangana ODM gusi nerete bona ni chama turi go janero eyo mwisimu Fred Okengo Matiangi ago tu direction mbiya mono mwancho muligereri na ebirangereri biyaye ensalimaje Brian Goli na Elijah nere no ari ngaiga bugita astwanya ariko batokwana na barabuya saba ariko bakuru ebirangereri byabo batali kwebisa na nde ebirangereri byabo ne byabo tali Ensoko TV na nene mono togote binga genda kuligeria mirobiri ite Ensoko TV Brian Goli gagontebi iganyorete gisemi chia echuburai kurwa ase ensemo ya sigalagala polytechnic nege kwa ragateba manyete abantu batatu na intuni gotwarenga abantu babere mambi abono gaiga bari gukwana Samariogi Diana na Innocent na asense meliende yakabere yo kuligera lichibicha na kirigento kokolekana kiribuya nigo barenga abantu babere oyo mugurugu John kebati producer Big Boy na Toldino arenge na ande bono Diana urwa oire kirogo kiaye asense melia ye producer na kuligera linga kirigento kiabwenere lietalia Innocent Onyango tukumira na ande mambia tukore eiki aigane Ensoko TV murobeli Ensoko bwakire nyasaye tigakulinde.